Chers internautes, bon après-midi. Comme d'habitude, tous les jeudis, nou prezan lor nou plato Lavwa Zenes. Mersi a tou bann internot ki pe swiv nou. Boukou parmi zot, bann zenn, bann mwin zenn, e osi bann internot ki pe swiv nou inpe partou, sirtou le diaspora. Mersi a zot. Kan nou koz eleksion zeneral, souvan nou dir, nou tann parle de bann plizier parti ki vinn avek zot bann manifesto ou zot bann program. Tou sa bann anons ki pe fer la, sirtou de lapar di gouvernman, les nou krwar ki eleksion pa tro lwin. E kan nou koz eleksion zeneral, avek manifesto, avek program, se osi enn ze dalians ki souvan deroule. E osi, nou trouve ena bann negosiasion ki fer ant bann lider, bann negosiasion kouma kisannla pou gagn ki pos, kisannla pou gagn ki minister, kisannla pou gagn lanbasad. Me sirtou avek le manifesto, boukou pe vinn dir, bizin met for pou gagn for. Me la, ena enn problem. Tou bann program ki met delavan, li definitivman ena enn reperkision lor nou bann kontribiab. Tou bann program ki vinn dir nou, li pa dir nou ki kriter pe met delavan. Me li inportan kone osi ki sa bann program la pou amene pou lefitir. E li inportan ki nou fer bann deba. Azordi, lor nou plato, nou ena de personn ki relativman zenn dan lapolitik, ki azordi avek nou lor plato. Lor mo drwat, Misie Avinash Ramkalawan, ok, profeser de formasion e enn kandida potansiel di Travayis o nimero 9. Misie Avinash, bon apremidi. Bon apremidi, Bhuvish. Bon apremidi tou les internautes. E lor mo gos, mo ena Misie Fadil Moolabux, ok, enn kontab e osi enn antreprener, e li, li enn manb di Linion Moris, e azordi, li pou vinn explik nou enn tigit ki so program li. Misie Fadil, bon apremidi. Bon apremidi, Bhuvish. Bon apremidi, Avinash, e bon apremidi tou bann internot ki pe get nou sa live la. Bon, misie, mo remersi zot pou zot prezans azordi lor nou plato. Ok, nou koumans avek bann anons, sirtou ki'nn fer kote gouvernmantal. Ofet, ena enn lanons ki'nn fek sorti soso depi darfour, nou kapav dir li depi lakwizinn, ok? Enn lanons ki'nn dir ki tou bann zenn, si zot vinn o pouvwar dan prosenn manda, tou bann zenn ant 18 a 35 an, ok, zot kapav kontrakte bann loan, de bann housing loan, pli presizeman, ki avek enn lintere a 0 poursan. Bon, pou koumans avek Misie Avinash, pou partaz nou enn tigit so pwin de vi lor sa mezir ki'nn anonse par le gouvernman la. Misie Avinash. Wi, Bhuvish, mersi boukou. Pou mwa, kan nou pe koz 18 an a 35 an, koumansman mem, mo nek dir ou ki se enn mezir elektoralis. A 18 an, enn kikenn li ankor enn zanfan lekol. Mo pa kone si zot dakor avek mwa, chers internautes, bann kamarad, a 18 an la, de profesion, mo enn edikater, zanfan ki ena 18 an, li ankor dan Form 5 zordi, avek Covid e tou. Zanfan dan lower, dan HSC, me ki zanfan a laz de 18 an pou pran enn loan? Korek. Se nek a laz de 30 an ki nou kapav dir ki enn kikenn, li kapav pans pou stabilize, pou pran enn loan e pou aranz enn lakaz. Donk, lamem, otomatikman, 18 an a 30 an, nou bizin fini eliminn zanfan la, la. Sa dimoun la, nou eliminn li la, 18 an a 30 an. Parski se apre 30 an ki enn dimoun pans pou met enn serye, kouma nou dir. Korek? 30 an a 35 an, la, li desid pou fer enn lakaz. Korek? Zordi zour, mo'nn pran bann pri avek bann kontrakter, 1500 roupi pie kare pou enn lakaz an kri e 2300 pou enn lakaz konple, par pie kare. Nek dir mwa enn zafer, kisannla zordi aranz enn lakaz 1000 pie kare? 1000 pie kare ki pou donn li kareman 2.3 milion. Korek? Personn. Dimoun ki aranz enn lakaz, li aranz enn lakaz minimum 2000 pie kare. Ninport ki dimoun zordi. Ki donn li enn kou de 4.6 milion. Dakor? 4.6 milion san so terin. Ke lakonstriksion. Korek? Ladan, seki inportan pou nou konpran, si ou pran later, 1.5 milion, 2 milion, li vinn enn sif kolosal. Korek? Pou enn kikenn pran enn anprin pou li aranz enn lakaz, korek? Par mwa, pou enn loan de 4.6 milion, li enn minimum de 35 a 40 mil par mwa, li bizin debourse pou gagn sa loan la. E labank, nou bizin konpran zafer ki, antan ki nou kone, repayment capacity, li bizin gard so 40%, li pa kapav pran sa 40% la ou, vedir ki enn lapey de minimum de 65 a 70 mil par mwa. Montre mwa bann travay ki pou donn ou 65 mil a 70 mil a laz de 30 an. A laz de 30 an, pa difisil, preske kaziman li, mo trouv li, mo pa dir li inposib, me vreman, vreman tre difisil. Korek? Donk, mwa, mo pran enn aspe ekonomik pou get sa problem la. Savedir ki ou pe expect ki enn zenn de 30 an pe ariv enn lapey de 70 mil. Korek? Mo panse zot pou dakor avek mwa. Labank, ki labank pou donn enn fasilite? Labank ena bann cost of funding, seki nou apel bann COF. Ena bann cost of funding. Eski se gouvernman ki pou donn li sa bann cost of funding la? Sa bann detay la ziska ler, pankor kone kisannla pou donn labank, korek? Me enn zafer li inportan ki nou bizin osi kone ki le pri de later, le pri de later, du terrain, li pou flanbe. Zot bizin dakor. Parski lefe ki demand and supply, kouma nou dir, si bann la pe anvi aranz pli boukou lakaz, li normal ki le supply pou ogmante. E seki inportan, se ki lamem pri la, so mem la. Later, si ou get bien, anba 200, 300 mil pies, ou pa gagne. Pena. Pena, pena. Pena. Korek? Mo abit enn landrwa kouma Laventure ki fer 159 000, 160 000 pies. Korek? Donk, li vinn enn problem. Donk, nou bizin demann nou lakestion, kifer li pa inn extend sa a 35 an, a 40 an? Kot dimoun la, li pli lib pou li pans lor sertenn bann desizion, kifer li pa inn extend? Kifer? Mo dir zot, parski pou sa range daz la, gouvernman pa ti ankor fer enn kanpagn pou li atir sa laz la. Li fini get vie dimoun, li get anba 18 an, li get tou, me sa laz la, li ti rate. Donk, se poukwa li met sa. Se enn mezir konpletman elektoralis. Ok. Dakor? E nou bizin pans bien, demann lakestion, le vre benefisier, se ki? Eski nou pa pe kit enn kreno pou bann lezot koripsion pou vini? Se enn kestion. Dakor? Bon, vwala enn tipe lide ki mo ti ena. Vwala, Misie Fadil. Avinash Ramkalawan inn explik nou enpe lor sa trans daz ki li trouv li, de so pwin de vi, li inposib ki enn zanfan 18 an ki ankor lekol pou al pran enn loan pou mont enn lakaz, sirtou si pe mont enn lakaz, nou dir, nou abitie dir dan nou langaz morisien, nou dir li ki nou pou ranze avi, nou pa pou ranze pou de zour. Mintnan, enn kestion a ou, se ki, bon, gouvernman vinn avek sa, anfin, li vinn avek sa promes ki li pou fer bann dimoun de sa trans laz la gagn enn loan san lintere. Me selman la, li pa ankor dir nou tou so modalite, tou finalite, li pa ankor donn nou okenn detay. Donn nou enn ti kout pwin de vi ou, ki ou panse lor sa program ki zot pe met delavan la. Donk, mersi Maurice pou invit mwa lor sa plato la, e mersi mo kamarad Avinash osi prezan. Donk, mo ti fer enn interview, mo krwar, lasemenn dernier dan enn zournal. Mo premie intervansion lor la, sete lor lapromes elektoral an limem. Mo pran zis sa bout la avan ki mo devlop lor pwin. An 2014 e 2019, gouvernman finn vinn avek promes elektoral. An 2019, nou kone ki Soorend Dayal finn al devan Privy Council. Privy Council, li donn zizman an faver Pravind Jugnauth, parski li konsider li pa kouma enn promes elektoral. Enn bribe elektoral. Enn bribe elektoral, sorry. E azordi, samem ki ariv nou, se Privy Council inn legaliz promes elektoral a gogo. Savedir, robine ouver, kouma dir la? Les robine ouver. Savedir, Maurice, ou, si anvi target ou ki tom dan trans daz 30 an, 50 an, li dir, "Be, mo donn ou 10 pies terin kado." Li res zis sa pou fer. Se enn bribe elektoral legal. Lakour inn donn so verdik, me kisannla ki an soufer? Se lapopilasion ki soufer. Kouma li soufer aster? Aster nou vinn lor size housing loan. 18 a 35 an, 0% lintere. Kamarad Avinash finn fek koze, li pe dir ki kisannla ki pou al pran loan a 18 an, parski so bann zelev mem ankor dan lekol. Ok. Zis avan sa, nou ti pe koz, mo ti tann zot pe koz enn tipe lor sistem edikasion. Ek sa sistem edikasion ki nou ena la, eski ou trouv enn zenn a 18 an pou resi gagn travay avek sa sistem ledikasion ki nou ena la? Eski sa zenn la, avek zot bann extended stream, bann mank profeser dan lekol, mank materyel dan lekol, eski li pou gagn mem enn rezilta pou kapav al rod enn travay? Sa nou bizin poz kestion, eski nou pou ena lamendev ki pou gagn saler pou li kapav rod sa loan la? De plis an plis, nou pe trouve, nou ena Nepale, Bangladeshi, de Malgache, e inpe tou bann resortisan dan Lazi, ki pe vinn a Moris, pe travay, pe ranplas le labour morisien. E kifer nou pe ranplas labour morisien? Ena enn ta fakter, nou pa pou rant ladan. Me ladan, be, kouma ou le enn dimoun kapav gagn loan kan li pena mem travay? Ki loan mo pou rode? Ou dir mwa kit labank, ou al kot li, ou tap so laport, mo bizin loan, san ou ena enn payslip. Personn pa pou donn ou. Amwin ki Premie Minis revinn revwar sa lalwa la, dir get sa, tou dimoun seki pena payslip, zot pou gagn loan aster. Amwin, nou pa kone. Promes elektoral, linn legalize mintnan. Deziem zafer ki mo analize lor la, par rapor a landetman di pei, me Pravind Jugnauth pe fer tou dimoun vinn kouma li. Le MSM pe fer li, pe fer lanasion morisienn vinn kouma li. Savedir nou res andete noumem. Nou pa bliye ki Moris nou enn pei andete, plis de 80% di PIB. Donk, li pe rod fer Morisien la depi pli zenn az. Olie fer nou aprann, le Morisien, aprann travay, fer lekonomi, fer tou zefor par rapor a kou de lavi ki'nn redwir, par rapor a so bann mezir ki li kapav amene pou diminie kou de lavi, li pe dir ou non, me dan plas mo montre ou kouma lapes, me mo donn ou enn pwason. Donk, li pa ti pou pli inportan pou redwir cost of living, redwir pri later, redwir pri materio pou sa zenn la, kan a 30 an, pou bien dir, ki enn zenn, wi, lor 100 dimoun, ou kapav gagn enn dimoun ki a 18 an mem, li fini gagn travay, li pe al pran loan 1 milion, li pe ranz lao kot so papa. Bien tigit. Mazorite ariv sa trans daz 27 a 30 an ou 30 pase. Ena mem reste ansam ek zot paran, kan ena ariv 40 an, 50 an, lerla trouve sitiasion ena inpe korek, lerla ki zot al aste later, zot ranz lakaz. Me li pe devlop enn move manier, se andet nou par rapor a seki nou deza ena. E se sa mem ki pe arive dan pei, nou pena lakapasite de ranboursman, me nou pe ankouraz dimoun la pran plis, to peye apre 3 mwa. Koumadir gouvernman pe vinn, bann konpagni ki donn kredi, peye apre 6 mwa, peye apre 1 an. Me li pa korek pou nou viv dan sa sfer la, parski sa, ninport ki zenn ki vini, li pou dir, "Korek, mwa, mo gagn loan a 18 an." Me qu'en est-il de la personne, sa upbringing ki li pou ena la? Parski imazinn bien, once ki ou'nn andete a 18 an, nou pe koz 25 an, 30 an, repayment loan la. Nou oubliye ena lintere dan sa ka la. Me nou ena 20 an, 25 an loan pou peye, ou mem 30 an. E 30 an so lavi, li'nn kase avek sa loan la. Sof si so lapey pa monte. Souvan, defwa, nou dir, ah, bon, anfin, enn nouvo term ki nou pe aprann resaman, li vinn enn esklav ekonomik. Misie Avinash Ramkalawan, wi, Misie Fadil Moolabux, inn fer nou konprann kiksoz ki bribe elektoral pou li, li koumans legalize. Me sirtou enn kiksoz bien inportan la, hein. Nou ena, kan nou vinn avek enn promes elektoral, souvan defwa, nou trouve zot pa vinn avek bann detay, bann modalite. Parski kan pe donn nou enn zafer, kouma nou dir, non, pa vinn avek enn free lunch, pena dan lavi. Nou pou bizin, an kelke sort, retourn sa dan enn lot fason. Me pou ou, ou panse ena enn catching point deryer sa ki lepep pe dir nou? Pou le Pou le zero lintere pou 18 a 35 an. Kareman, mwa, mo trouve ki, dan enn sertenn fason, kouma mo ti dir taler la, ki li pe viz sa trans daz la, parski pou sa trans daz la, li pankor trouv nanye. Si zot pou trouv lafason de siblaz ki MSM pe fer aktielman, pou li, parski pena bribe pou li. Kouma Fadil dir, pena bribe, tou legalize pou li, parski li ti res sa trans daz la. Li'nn fini donn 20 000 roupi pou 18 an. Li'nn fini, trwaziem az pe atann kelke soz ankor pou li. Korek, fonksioner pe atann kelke soz, nou pou vinn avek sa la. Wi. Nou pou ena, li pe atann kelke soz. Savedir, zis ti ena sa ti bout la reste pou li, me kouma mo pou avoy enn labret pou may sa group trans daz la? Donk, li propoz sa lide la. Korek, li propoz sa lide la. E kouma nou pe dir, pena nanye de presi ladan. so grander ki dimoun pou aranze, korek, enn tipe lor kouma pou aranz lakaz, a ki montan li pou done. Wi. Pena nanye deryer sa. Korek? Ki kondision, li pena nanye deryer sa. Savedir dimoun la, li pou avegle, li pou dir, "Ok, mo pe gagn pwason la, kouma Fadil pe gagn pwason la, ok, mo frir pwason la, mo manze." Li pa pou kone kouma bizin lapes. Donk, exactement. Wi. Mersi, mersi pou pwin la. Mintnan, mo ena enn kestion, parski boukou bann zenn, sirtou bann zenn ki lao 30 an, lao 35 an, ki pli boukou bann la mem ki koumans al ranz lakaz, parski enn zenn, so priorite, li bizin kot, viv kot mama, papa, li kapav marye, li koumans fond enn fami, parski sakenn ena zot priorite. Ena prefer fond enn fami avan, madam, misie, kan nou koumans gagn roulman, nou koumans travay, lerla pou al ranz enn lakaz. Me la, nou finn ariv nou 35 an. Mintnan, mo ena bann zenn ki nou kotwaye toulezour, zot dir mwa enn zafer, get sa. Resaman, nou gagn sa problem repo rate avek roupi ki'nn depresie, ok? Be ena bann zenn ki'nn fini pran loan lakaz e zot pe pey zot lintere ek labank, e ariv enn an pase, kan zot fini koumans pey loan, meton zot koumans pey loan 30 000 roupi, apre enn an, loan inn monte par 10 000 roupi. 40 000. Wi. Li vinn 40 000 roupi akoz repo rate. Repo rate. Be ki ariv sa bann zenn la, zot ena 33 an, 34 an, be la, nou pe, kom bann la pe dir mwa poz sa kestion la, nou pe kategoriz de kalite de zenes. Enn ki pa'nn anvi fer, anfin, pa kestion pa'nn anvi fer zefor, ki tarde pou vini, me la, li pe gagn enn manda kot gouvernman pe dir li 0 %. Enn ki fini koumans fer so zefor, me la, li, ki arive la, Misie Fadil, dapre ou? Li trouv li dan, li pa retrouv li ofet. Ayla, li pa retrouv li. Donk, ou finn dir ki nou ena repo rate ki'nn monte. Mo ena enn kamarad ki mo ti dan offshore pandan 10 an. Donk, li mem, li pran enn loan, pou aranz so lakaz, repo rate monte, be li dir mwa ki so loan inn monte par 7000 roupi. 7000 roupi, lor enn saler enn dimoun ki deza marye, ki ena de zanfan, li boukou. Parski cost of living mem, li fini monte. Donk, ou azout 7000 roupi, ou tir 7000 roupi depi dan so portfey, donk li ase sere pou li. Sa mem dimoun ki ti pe viv inpe bien dan lezane 2014, 2015, ki fer, parski pa ti ankor, repo rate la pa ti ankor monte, aster la, malgre ki lefe ki zot pe gagn bann saler de 80 000, 90 000 par mwa, sa 7000 roupi la, parski imazinn bien, zot ena zanfan pou gete, madam pou gete, lakaz pou gete, zot ena pou tir komision, ena pou met lesans pou zot al travay, bann kotidien ki, mo panse, ena fwa boukou politisien pa rod konpran, parski zot pa tom dan sa kategori la, me lamazorite de Morisien, zot ena tou sa bann depans la ki nou pa pran kont. Me kan ou tir 7000 roupi dan sa 80 000 la, be, li koumans fer enn defayans pou li, parski kan ou gagn lape a enn serten nivo, ou ena enn way of life, enn mod de vi, enn mod de vi a enn serten nivo. Aster pou dir ou redwir ou mod de vi a enn serten norm, li pa fasil pou li. Mazorite dimoun pa reisi fer li. Ou pa donn zot tor parski zot fini gagn sa way of living la. Donk, la première des choses, se ki nou panse dan plas ki gouvernman vinn avek enn housing loan de 0 %, 18 an a 35 an, mo pans, mo sinserman panse, pou momem e pou zot tou, tou dimoun ki viv lor sa later Moris la, ki si le repo rate ti a bese, ti bese, be, tou dimoun ti pou benefisie, parski se enn parti de lapopilasion. Deziem zafer ki mo pou dir, nou rapel ki nou ti pe koz taler la enn free lunch. There is no free lunch. An 2014, ti ogmant pansion. An 2019, inn refer promes pou ogmant pansion. Nou kone ki pansion pa'nn monte toutswit lor ledo Covid, inn monte apre. Apre, inn refer azisteman 2000 roupi. Li parey kouma an 2019. Sa housing loan la, savedir nou pena okenn paramet. Ok, eski to ena 18 an, to pou gagn free loan ziska 35 an, ou mem si to ena 30 an, to pou gagn loan, interest free loan only for 5 years, nou pa kone kouma sa pou ete. Ki labank pou oper san lintere? Sa gro kestion mo poz mwa, parski tou labank fer kas lor lintere. Sa mem zot, zot main income sa. Lor loan. Ok? Lor loan. Me ki labank, kouma labank pou sibsid sa? Enn kestion ki nou bizin poze. Ok, fer koumadir ki nou ena enn dimoun li pran enn loan de 1 milion, li bizin pey 250 000 roupi lintere a 18 an. Eski labank pou donn, eski gouvernman pou donn labank sa 250 000 la? Parski li enn mank a gagne pou labank. Par an, ok? Par an. E pou, dan so manda, pa fer nanye. Met li lor enn term 10 an, li pey, li ena 250 000 ki sipoze gagne labank. Eski gouvernman pou donn li? Aster, eski kan gouvernman donn li, be labank ki pou fer? Li pou akselere, li pou donn tou dimoun ki pa bizin, Loan, dimoun ki pa pou kapav peye la, si pou donn li loan. Sirtou labank vini avek so evalyater, al chek lakaz, al chek. Be konpran? E tan dimoun la koumans gagn loan agogo, be parski labank pou fini secure li. Ok, mwa mo pou gagn mo kas mwa. To fini met to later an garanti, li kot mwa li. Kouma to pa peye, gouvernman pe donn li lintere. Lintere, gouvernman pou pey mwa lintere upfront. Wi. Later isi, kouma to pa peye, mo pran later, mo gagn mo lintere mwa. Sa se bann kestion ki nou bizin poze. Nek demann ti minit ar twa, Avinash. An 2016, social tax contribution, seki nou abitie pey MRA, nou ti pe pey 85,5 miliar de roupi. An 2024, nou pey 100, le sif ki konfirme par la MRA, se 180 miliar. Kouma MRA, boukou dimoun bizin poz zot lakestion, bann kamarad ki pe get nou lor M News, poz zot lakestion, kouma MRA, gouvernman pe gagn kas? Se atraver tax ki zot peye, prodwi ki zot pey 5 roupi, e me 50 roupi zordi. Lor tax la, ki li pe tir sa kas la. Ek mo pans bien ki pou ena enn sertenn fason ki li pou fer, pou li rekiper sa kas la, se atraver touzour tax. Pou mwa, li sa. Mo azout a, wi. Non, mo zis azout a seki to'nn dir aster la. Savedir li sifi ki li ogmant lesans par 7 roupi, 8 roupi ankor, parski si li pe pans pou ranbours sa lintere la a labank, kouma mo ti dir taler la, labank ena bann cost of funding e la tou, kisannla ki pou peye, be mo panse li fini kalkile konbien roupi li pou mont lor lesans pou li rekiper sa kas la. Parski pou li, fason pli fasil pou rekiper larzan, se tout au long de son mandat, sete zwe lor pri lesans, kan pri lesans pe fer le ba dan le mond an antie. Isi Moris, li ti at so highest point. Bon, mo panse bann la inn fini kalkil ki pri kot zot pou al tir li. E kot zot pou al tir li. Mo panse zot fini pans. Ena bann zafer ki nou bizin pa oubliye, sirtou delo, wastewater, ki enn koz ki boukou bann dimoun pa trouv, pa kapav peye. Defwa, wastewater vinn plis, plis ki delo. Plis ki delo. Ena fwa, nou, bien souvan, nou omit elektrisite, elektrisite so bil zordi. Kan ou get elektrisite, kot avan ou ti pe pey 1300 roupi, azordi, fasilman, ou trouv enn 2200 lor bil. Li enn zafer normal. Sirtou enn kestion ki toultan vini. Par exanp, si nou pe koz prodwi ki nou aste dan sipermarse, nou kone nou inport boukou, tou bann prodwi sort deor. Me sirtou fason ki zot kalkil sa kou de sa prodwi la. Parski si prodwi la mem ogmante deor, lor so fret, lor so lasirans, lor so cost, so cost ki prodwir li. Me kan li vinn a Moris, normalman, kan sa prodwi la mem so kou monte, be tax ki nou pe gagne lor la la, li pou ogmante fasilman. Fasilman. Be lor la mem ki, si an dot fason, si prodwi monte, se enn lavantaz pou gagn pli boukou kas lor tax, nespa? Exactement. E enn zafer ki mo'nn bliye dir, mo osi antreprener, mo osi. Wi, parey kouma Fadel, mo osi mo antreprener, mo enn restorater, mo ena de restoran. Me zis enn zafer pou azoute. Mwa, mo konn bann pri dan interval enn mwa. Ena so prodwi inn triple. Trwa fwa ki mo'nn al sipermarse, zordi si mo'nn pey enn pri, lot kout 10 roupi anplis, lot kout 10 roupi anplis. Mo panse next time mo pou ale, li pou 10 roupi. Sirtou kan nou konn enn container sort 2000 dolar. 2000 dolar vinn preske 8000 dolar. Enn container, korek? Zis so fret ki pe vinn sa kantite la. Donk, sa pri ki nou ti pe peye avan pou enn prodwi, zordi li trwa fwa plis. Korek? Donk, setadir nou pa al zis lor bann prodwi inporte, prodwi lokal, dizef ki tou pou gade. Korek? Nou pe dir sa, dialog, donn dizef, donn tir bef la. Dizef la mem pena. Ah, sa pa pe kapav done. Sa osi pa pe kapav done. 13 roupi enn dizef, kan nou ti peye dan Moris. E sirtou prodwi lokal. Bien prodwi lokalman, enn zafer ki prodwi lokalman. Wi. Bon, sa se enn size, li vast ant limem, me touzour nou gagn enn lide kot nou pe ale avek sa program la. Bon, la nou ena enn deziem pwin, letan nou pe koz program mem, nou abord enn deziem program ki'nn sorti ankor, gagn enn de semenn de sela, se linternet gratwi pou le tranz daz 18 a 25 an. Misie Avinash Ramkalawan, la, letan nou vinn dir sa la, internet gratwi pou 18 a 25 an, me nou bizin pa oubliye, avek Lalians Travayis, MMM, MND, zot ti vinn avek zot program, ki zot ti pe dir linternet gratwi pou tou lemonn. Wi. Bon, ki diferans ou fer avek sa internet gratwi de 18 a 25 an la? Bon, premierman, la diferans, se ki kan nou pe koz 18 a 25 an, mwa, mo demann lakestion antan ki enn prof, eski se enn kikenn ki zis 18 an ki bizin internet kot li, oubien se osi bann zanfan ki dan primer, ki dan segonder, ki bizin benefisie de sa? Mo kestion li la. Mo fer ladiferans ant seki zot pe propoz pou 18 an a 25 an e nou, seki nou pe propoz. Pou nou, kan nou pe donn internet a sakenn household, li irrespective a tou bann zanfan, tou bann zanfan primer, tou bann zanfan segonder, tou bann zanfan tersier. Savedir tou household kan pou gagn internet, setadir li pou kapav benefisie. E zordi nou trouve ki zanfan li servi internet kom enn zouti, korek, ki li kapav servi dan so bann proze, ki li servi pou so bann research work, pou li servi pou so proze, pou tou bann zafer ki ena pou so bann devwar, korek. Donk, diferans ki ena, ki nou pa pe sible zis sa 18 an a 25 an la. Parey kouma dir, me sannla, li bizin vot mwa 18 an, 25 an. Non. Korek, se pou tou enn household. Parski nou lider touletan dir ki enn zanfan pa bizin lag behind lakoz sertenn bann basic facilities. Li kapav internet dan so lepok ti enn lix, me zordi internet se enn nesesite. Mo pou zis quote 1 minit lor enn zafer. Le leader du Parti Travailliste pendant le partiel 2003, a Rivière du Rempart, kan li'nn al dan enn landrwa, laba li'nn trouve enn landrwa ki apel parti Lapointe, nou dir sa Lapointe, li trouve ki ena zanfan pa pe al lekol, bann zanfan pa pe al lekol. Li demande bann zanfan la kifer pa pe al lekol, zanfan la, bann zanfan, bann paran dir, be nou pena larzan pou avoy zot lekol. Se nek an 2005, nou vinn avek sa lide de transpor gratwi la. Korek? Li dir ki pa bizin ena okenn zanfan ki lag behind, lakoz ki li pe mank sertenn bann fasilite pou li gagn akse a ledikasion, ki le père de la nation ti donn akse a tou lemonn. An 1977, nou trouve ki segonder, ledikasion ti vinn gratwi, me kan nou pe vinn avek sa lide la, lider ena antet, le Parti Travayis ena antet ki tou lemonn bizin gagn akse a internet, nou pa les personn par deryer. Nou pa sible. Nou pa sible, nou pa dir zis sannla bizin gagn internet. Taler mo kapav elabor lide, me la sete zis pou montre ladiferans ant nou parti e le MSM ki pe vinn avek sa lide 18 a 25 an la, kifer pa tou lemonn, kifer zis 18 a 25. Me sirtou, letan MSM pe vinn avek sa internet gratwi pou 18 a 25 an la, nou pe trouve li pou kout nou apepre 32 milion par mwa, avek Leta. E sirtou, li pe sible, kouma pe dir mwa, 100 000, apepre 100 000 zenn ki ena. Ok? Me kelkepar, si nou pe donn linternet gratwi pou tou lemonn, li pou fer enn pli gro bidze ki sa, nespa, misie Avinash? Bien sir, bien sir, li pou fer enn pli gro bidze. Si, mo kontign avek ou mem lor sa pwin la, la nou les misie Fadzil fer so pwin. Si li pe donn internet gratwi pou tou lemonn, me kelkepar, li pe donn nou enn fasilite, wi, me ena enn kou deryer sa. Enn kou deryer sa, bien sir. Me, kouma nou diskite, tou program ena avek enn kou, me ki kiksoz, tansion ena ladan, se enn katingpong, to pe donn nou linternet gratwi, kot ena bann lezot kiksoz, kot bann kas kontribiab ki pe allocate pou sa soz la, tansion lot kiksoz monte par deryer. Bon, li pa touletan ki kan nou propoz enn zafer ki bizin tou zafer. Korek? Kan nou ti propoz transpor gratwi, li ikonpri ki ti ena bann aranzman ki nou ti bizin fer. Le parti inn osi fini fer le provizion ki komkwa, si nou pe donn internet gratwi a tou lemonn, kouma nou pou kapav compensate sa parti la? Li enn zafer, enn direktiv ki mo'nn gagne ki nou pa kapav divilge tou. Bien sir. Parski a sak fwa ki nou vinn avek enn lide, nou trouve lot kote, nou vinn avek enn lide, kouma dir, bann la osi parey ki zot pe ofer. Parski sa bann mezir la, se nou ti fini vinn avan, e ou trouve ki le parti MSM inn swiv sa bann lide la. Me nou deza fini fer enn plan bien etabli, kouma pou compensate. Wi. Korek, nou deza ena li, korek. Li pa pou fer gran diferans, krwar mwa, le sif ki ou'nn avanse, le sif ki nou, nou ena, li pa fer tro gran diferans. Savedir seki ou pe dir mwa, modalite la, li deza la. Li deza la, modalite la, li deza la. Deza la, zot finn fini travay li, me kouma mo pe dir ou, li pena gran diferans ant si ou pe donn 18 an a 25 an e si ou pe donn sa trans daz ki mo'nn dir la. Ok. Misie Fadzil Moolabux, la nou pe koz linternet gratwi, se enn lot program, se enn lot promes plito, ki pe fer par le gouvernman MSM pou le prosin manda. Me osi, ena bann parti kouma Lalians Travayis, mem MND, ki pe donn sa pou tou dimoun, san eksepsion. La, ou, ki ou lektir de sa promes ki pe avanse la? Touzour, mo retourn parey o pwin de depar, se bann bribe elektoral legal. Donk, mo pa kont linternet gratwi a tou trans daz, 18, 25, 30, ale mem ziska. Bon, zordi, si bann zenn inn gagn, enn dimoun inn gagn internet gratwi dan so lakaz, enn 18 an inn gagn internet gratwi, be li met hotspot lor la, li donn zot tou dan zot fami. Ok. Bann zenn zordi zour, zot ase bien. Seki ou dir, li degize, li, tout fason, dimoun la pe gagn li partou. Zot tou pou gagn li. Donk, li bien bon, dan le sans ki zanfan la pou kapav gagn so access to internet, bann ki pe al liniversite, fer disertasion, assignment, and so on. Me kelkepar, nou bizin get enn kout the usage of the internet. Se sa ki pli inportan. Azordi, nou trouv boukou bann scam ki happen via TikTok, Facebook, bann lezot platform ki ena. Nou ena enn zenn de, kwa, dan le 26 an, 27 an, ki pwanyard enn madam, enn Ris, ki ti a Moris, an vakans a Moris, ki'nn et tie. Me kouma li konn li? Atraver Linternet. Rezo sosio. Tinder. Ok. Pena nanye kont lezaplikasion, le website, and so on. Me nou bizin kapav regulate sa kiksoz ki nou apel internet la. Mo pa dir sansir labous dimoun. Mo pa dir sansir bann liberte d'expression. Liberte d'expression de sitwayin a Moris. Me par kont, ladan, seki mo ti bien kontan, se lintrodiksion de enn curriculum, mo pa kone, part of any curriculum, the usage of internet, kouma nou servi li a bon esian, kouma nou servi li to prevent ourselves, kouma nou servi li pou kas nou bann detay. Parski bien souvan, ena boukou dimoun ki fer li, zot met all zot biografi lor internet. Si ou move, ou anvi gagn ransegnman, sifi ou konn so ti nom, e ou kapav fer enn ti search, ou gagn linformasion. Donk, usage of internet, li bizin enn zafer ki bien reglemante. E osi bizin enn guideline, enn ledikasion a sa bann zenn la. Parski zordi, a Moris, nou ena, mo pa dir ki nou ena bad usage of it, me nou ena abuse of the free internet, ki li dan lekol, ki li enpe dan liniversite e tou. Me nou bizin kapav form nou sa bann zenn la pou konn servi linternet pou zot personal growth. E non pa personal, kouma dir, attacks, personal whatever ki zot kapav fer avek. E sa ti pou ed Moris. Parski mo pou dir ou enn zafer ki, mo sir zot tou la ou 30 an la. A lepok, lamantalite ki nou ti ena a Moris, li pa sa nouvo ki nou ena aster. Seki mo pe dir, ou Moris, ou grandi avek enn sertenn, kouma mo apel sa? Valer. Valer. Mo pa dir sa nouvo zenn de 18 an, li pena valer, non, mo pa dir sa. Me kan li res lor sa portab la plis ki 3 er tan, 4 er tan, kan li pa koz ek so mama, papa, kan li pa konn so ser pankor rantre, li pa pe kas latet. La, li koumans vinn enn problem. Dakor, tou mwa, pena problem. Me kan sa zenn la inn akro, kan ou al lor tou portab ena li. Al lor zot portab, get enn kout usage, komie lertan par aplikasion ou'nn servi. Eski zot bann edikater ki devan mwa, pa met zot enn pozision konprometan, eski zot pou dakor ar mwa ki enn zenn de nos jours, de 18 an, pe inport, 30, 25 an, whatever, etan li, so usage, so TikTok more than 5 hours? Yes. To konpran? Lide bon, mo tou bon. Mwa, toultan mo dir, enn kouto, li, to kapav koup meat avek, to kapav touy dimoun osi avek. Me to bizin konn montre sa dimoun la how to use it. Se la kot li amenn ladiferans. Seki mo panse, mwa, ki, bon, nou deza fini prezant enn sistem reform ledikasion dan Linion Moris. Mo ena mo kamarad Mirella Chauvin ki head sa dosie la avek Pritam Rambharat, kwa li ti ansien rekter Royal Port Louis, si mo pa tronpe. Zot inn travay lor la, inn inklir sa isi ladan. E mwa, mo sigzer lezot parti politik osi, pa zis Linion Moris, get sa. Ena fwa nou fer politik, politik, nou atak, mo atak Avinash, mo atak enn lot kamarad, just for personal gain. Me ena fwa nou bizin kapav convince nou prop kamarad, nou prop adverser. Si li met sa dan so program, ki pou ena enn guideline, usage guideline dan lekol, kouma servi linternet, kouma to protez tomem, to linformasion atraver linternet, be kisannla ki sorti gagnan? Se Lil Moris ki sorti gagnan. Se pa zis mwa. La, Misie Avinash Ramkalawan, Fadil Moolabux inn abord enn size de ledikasion. Sirtou nou kone ki a lepok, kan ledikasion ti vinn gratwi, se enn investisman ki nou ti pe fer lor nou bann zenn, parski sa bann zenn la mem pou retourn sa investisman la dan nou lekonomi, dan nou lasosiete. Me kelkepar, pou ou, linternet kan pe donn nou gratwi pou tou lemonn, kelkepar, se enn investisman ki nou pe fer lor nou popilasion pou kapav gagn kelkesoz an retour, ouswa kouma Misie Fadil Moolabux pe dir, ena so kiksoz kase deryer sa, se bann kiksoz ki nou pa trouve ki kapav vinn enn nwizans. Non, tou zafer ena so pros and cons, kouma nou dir. Korek, nou bizin dakor ki si nou pe donn internet gratwi, li kapav ena bann abi, Sa, nou bizin dakor lor la. Mo ena enn garson, mwa, ki 2 er tan, 3 er tan, ki parfwa li osi li res lor portab, korek, me parfwa, li inportan nou kone ki li osi enn zouti travay, dakor? Wi. Korek, sa nou bizin dakor. Bon, pou mwa, si le parti pe desid pou donn internet gratwi, se enn tipe kot nou kapav ogmant efficiency de bann zenn o nivo ledikasion. Korek? Mo, antan ki enn prof, mo remarke ki ena enn degradasion kelkepar dan le nivo mem de ledikasion de bann zanfan, an term de kalite, korek, mem de kantite osi, korek. Zordi nou pe koz enn zenerasion Z, korek. Nou, nou sorti de bann zenerasion X, korek, kouma nou pe dir, bann zanfan zordi zour, zot, kouma apel sa, zot bizin atann ki nou met kwiyer la dan zot labous. Wi, wi. Korek, li bon zot kone ki nou, par nou, nou ti pe al rod nou manze, nou kraz nou manze, nou manze. Me zordi, zanfan la, li atann sa spoon feeding la. Korek? Bon, kelkepar, kan nou pe donn internet gratwi, nou pe expect ki zanfan la, li, de so kote, li fer enn zefor. Li fer enn zefor, korek? Bon, enn gran problem avek nou nivo edikasion aktielman, se enn tipe, se ki mwa, mo kapav abord enn size ki apel le brain drain. Wi. Korek, nou trouve ki ena boukou bann zenn zordi zour ki pe kit pei, pe ale. Ki nou pe reste? Korek, nou pe prodwir de kalite labour force. Konpran bien. Kan nou koz de kalite labour force, enn labour force ki vreman ki donn depin, enn bann zanfan ki konn servi sa internet la bien, ki gagn enn rezilta extraordiner e ki al aprann deor e ki pa retourne. Wi. Konpran bien, ki pa retourne. Nou ena enn lot nivo zanfan ki pa resi fer osi bien, korek, me ki pe fer bann travay, ki pe debrouye, ki pe bat bate a Moris. Me ki, a la mwenn okazion, li al lor bato, li pe ale, li pe kit Moris, Kanada pe ofer vinn koup laviann kot li, vinn fer mekanik kot li, plumbing kot li, kot sa osi pe ale. Donk, demann nou lakestion, ki pe reste? Ki pe reste? Bangladeshi, korek, Lenn, bann Madagaskar, mo pa kont, mwa mem kot mwa ena sa bann travayer la, parski Morisien pa anvi travay. Korek? Savedir nou sistem edikasion pe prodwir de kalite labour force ki toulede pe kit nou pe ale. Korek? Bon, nou espere ki avek bann mezir ki nou pe vini, nou pe donn internet, nou pe donn bann fasilite, nou espere ki sertin bann zanfan zot realize, zot resi fer bien, nou resi prodwir enn kalite labour force ki pou la. Korek? Ki pou la, ki pou ed a devlopman de nou pei. Nou pe atann sa osi. Mintnan, bon, letan, kouma nou pe diskite, letan la, touzour, nou ena nou trwaziem pwin ki nou ti anvi aborde, parski la, letan nou pe koze, nou pe donn bann lide, nou pe fer ledikasion, sirtou bann zenn ki pe ekout nou. Zis enn ti lide lor sa internet la. Wi. Korek, 18 a 25 an, enn zafer ki mo ti anvi azoute. Wi, biensir. Korek, li inportan, kifer MSM pe fer sa, korek, kan nou pe koz sa, se pou li kapav, si zot tou pe rapel sa zafer SIM card, anrezistreman SIM card. Korek? Anrezistreman SIM card inn arete, ena enn zel, korek? Le parti, avoka di parti, inn met enn kes e tou inn zele pou linstan. Me kouma li pou gagn sa done de sertin kategori bann zanfan la? Pans bien, korek? Kan pe donn zot internet gratwi, zot pe bizin vinn anrezistre zot SIM card. Informasion ki li pa ti ankor gagne, li pou gagn li atraver sa anrezistreman SIM card 18 an, 25 an la. E seki MSM pe anvi fer, kareman, li gagn sa bann done la, li fer sertin bann mesaz sible pou sa bann zanfan la, pou sa kategori, sa trans daz la, 18 an a 25 an, korek? Zordi, mo'nn koz zenerasion Z, zenerasion Z ki koz free and fair election, ki koz proteksion anvironnman, ki koz armoni sosial, korek? Me kan nou pe fer sa anrezistreman SIM card, pe donn sa done la, li inportan, hein, pena foto biometrik ki zot pe gagne, ou pa kone ki kalite mesaz pe ale lavey eleksion. E sa, li pou anpes enn tipe le free and fair election. Bon, sa, ou pwin de vi. Sa, se mo pwin de vi. Biensir, sa, se ou pwin de vi. Bon, ou'nn abord li. Mintnan, nou bouz lor nou trwaziem pwin, parski ena telman kiksoz ki'nn anonse ki nou anvi, koumadir, nou bann zenn gagn enn sertin lide, enn sertin soz lor la. Bon, PRB, biensir, ena boukou bann zenn ki osi dan sekter piblik, kouma nou dir, fonksioner. Bon, la, li'nn vinn avek enn lide lor PRB ki nou pou gagn rapor desam 2025. E rapor kan li pou sorti desam 2025, li pou ena enn back pay. Li avek lefe retroaktif, savedir zanvie 2025 a novam 2025, pa pou ena okenn, kan pe gagn saler, pa pou gagn okenn ogmantasion, me selman desam kan pe donn sa retroaktif la, li pou donn nou sa back pay lor sa 11 mwa ki'nn pase par deryer la. Misie Fadil Moolabux, bon, letan nou pe koz PRB la, se kelke soz, enn lot program ki'nn met de lavan, zis lavey enn eleksion zeneral. Kouma ou akeyir sa mezir la? Bon, mwa, mo pa retrouv mwa ladan parski mo pa fonksioner. Donk, mo pou dir antan ki enn politisien, mem enn obzervater, ki ena boukou kamarad, e osi pou lintere sekter piblik. Kan nou pe donn PRB enn efe retroaktif, e ti fer sa oparavan osi, 2019, si inn fer sa. Donk, sipoze peye debi 2020, finn gagn Covid, pa'nn gagne, lerla apre Covid, 2023, mo panse tou bann paraetatik ek sekter piblik finn gagn li. Ankor enn fwa, se enn lot promes, bribe elektoral legalize ki, ale, Maurice, mo dir ou enn zafer. Eski vreman li enn bribe? Parski pa nou di kelkepar, nou ariv ler pou donn, non? Li, zot di. Me li di, kan rapor la di. Kan dat la di. Kifer nou apel li enn PRB? Parski li fer sak 5 an. 5 an. Kifer li met li sak 5 an? Ti ena enn dimoun, ti ena enn lide, dir non, nou bizin reget tou bann fonksioner, tou bann parastatal body, zot travayer, me nou bizin fer enn 5 years review. Kifer? Parski 5 years review, dan 5 an, zot cost of living pou sanze enn tipe, be bizin reaziste li. Akoz sa ki sosiete evolie. Vreman, se. Me kan ena 5 years review, enn dimoun inn dir ou, mo mete 5 years review. Li enn premie minis, pe inport ki premie minis, nek vini dir ou koumsa, ale fer kouma dir Maurice, mo vinn dir ou koumsa, ale, rapor PRB, desam 2025, li due, mo pou donn zot 3 an back pay ladan. Where's the sense of it? Li due 5 an. Donn li 5 an, pena problem li. Ou trouv kit fonksioner pe kit lafonksion piblik akoz pa'nn donn li PRB, akoz li dwa 5 an, pena personn. Me ki pe fer avek sa? Pe rod aste lintegrite de bann fonksioner. Me enn zafer ki nou pa bliye, ki telman cost of living inn ogmante, ki pa, sa 5 an PRB la nepli aplikab azordi. Parski nou pran 5 an, nou an 2024, 5 an avan ti 2019, enn dizef ti ankor pe vann 6 roupi. Zordi, samem dizef inn vinn 13 roupi, pena mem. Donk, se enn reazisteman salaryal ki pe fer dan lafonksion piblik. Mwa, mo poz mwa lakestion, eski PRB touzour kapav aplike zordi dan model ki nou ete? Eski pa ena pou fer li yearly? Nou parti, nou pa'nn koz sa. Me selman telman cost of living pe ogmante dane an ane, Avinash inn fek dir ou taler la, li enn antreprener, li pe al aste enn prodwi a trwa repriz dan sipermarse, li gagn trwa pri diferan e toultan pri la inn monte. Si lantreprener pe gagn enn kou ki'nn monte, kouma to repas to kou? Se to pas sa to konsomater. Konsomater. Nou pena lot swa. Be kisannla ki peye? Maurice ki pou peye parski inn al manze kot li. Vreman ti. Me li koumsa. Donk, lefe ki nou ekonomi, li pa enn ekonomi stab, parski kan nou pe koz enn ekonomi stab, bien souvan nou ena enn to dinflasion, dizon 4%, 5%. Enn lane ase presedan, nou ti andeor bann economic crisis ki nou ti gagne 2008, ki nou gagne avek Covid, ki nou gagne enpe avan. Me plizoumwin, li ti ase stab. Me zordi, nou inflasion, li nepli stab. Nou inflasion, a enn moman done, mo ena chart la avek mwa, li ti apepre lor 11%, double digit. Kot Singapour, savedir Singapour, li ti fer one digit, ek osi one digit, mo pou dir zot lor 3% la, hein. Wi. Ek Seychelles, wi, Seychelles osi ti fer preske lor 2%. Pourtan, se bann pei ase similer avek nou. Me ki pe arive? Se nou, bon, nou devaliasion roupi e tousala. Sirtou devaliasion dan Sesel pa otan ki otan ki kot nou. Wi. Donk, mo pa le sot lor la, parski, atansion, bann kamarad interviewers, bann ki pe perdi ladan. Perdi enn kout. Me seki mo pe rod fer konpran, reazisteman salaryal, ou pa kapav nek vini, si ou, li parey kouma zot inn fer avek fon pansion. Zot inn vini, zot inn sanz striktir la net. Nepli apel li fon pansion, inn apel li CSG, CSG, li al dan Consolidated Fund. Ki zot inn fer? Zot inn fout dezord ladan. Mo espere ki zot pa met dezord dan PRB ankor. Mo espere ki azordi ki nou ena enn PRB, pe inport kouma nou pou apel li, me ki gete on a year to year basis ki fer, parski azordi, 2020, non, 2023, so pri, ek 2024, so pri, li bien diferan. Pena, ou pa pou kapav compare, li pa like with like aster. Ou pe konpran? Donk, mwa, mo trouv li kouma enn bribe elektoral. Mo sir e sertin ki inn servi li, ti servi li an 2019, e mo pa sirpri ki gouvernman aktiel inn vini avek enn mezir parey pou sey gagn bann fonksioner. Mo, dernie zafer avan mo pas laparol a Avinash la. Tou bann fonksioner ki ena, mo ena boukou kamarad ki travay dan sekter piblik e bann parastatal. Zot pa mind gagn kas la. Me lanvironnman travay dan sekter piblik, lanvironnman travay dan parastatal bodies, inn vinn telman toksik. Bann dimoun la pa pe kite akoz kas. Zot pe kite parski nepli kapav travay, parski ena tro boukou inzerans politik dan bann parastatal bodies, dan bann fonksion piblik. Mo ena mem bann kamarad ki sorti, bann senior officer ki sorti dan Minister Finans, ki sorti dan bann pos bien kle. Kamarad la, li bizin bouze, li dir, "Mwa, to kone, mo pa pou kapav tini tan ki minis ena so lame dan tou bann dosie." Parski pena, kouma dir, kouma nou dir zot, les zot travay, les zot trankil, fer to travay. Parski bann ofisie, zot la pou travay zot. Pena libre, kouma dir, zot pa lib. Zot pa lib. Zot nepli ena sa kontantman vinn travay la. Se sa ki pe ariv bann fonksioner zordi. Zot pena sa liberte la. Ok. La, Misie Avinash Ramkalawan, Fadil Moolabucks pe dir nou ki ena bann ki sir kouma linflasion, me nou osi, avan sa lanons di PRB la, ti ena bann reazisteman salaryal ki pou peye lafin septam la. Ofet, sa ti vinn avan, ha, bann revizion salaryal, sipozeman. E kot sindika pa'nn dakor, ena bann sindika ki vinn avek plizier explikasion ki zot pa'nn dakor lor, ha, revizion salaryal la. Toutswit apre, apre enn semenn, mo krwar, li gagn sa anons la. Li donn sa lanons PRB la. Wi, wi. Dir nou enn ti kou ki ou pwin de vi lor PRB e ki ou pwin de vi lor sa timing la. Bon, mo vinn lor PRB avan. Wi. Mo dakor avek Fadil lor la. Se le drwa. Mo panse se le drwa. Se li pa pe rann nou enn servis, gouvernman pa pe rann nou enn servis ki pe dir nou li pou donn nou PRB. Parski nou merit sa PRB la. Korek? Kan nou koz PRB, li inportan nou kone le panie. Li pa res parey sak lane. Kan nou pe koz panie, se panie rasion nou pe koze la. Korek? Le Parti Travayis ti vinn avek enn lide ki nou pou vinn sak 3 an avek PRB. Malerezman, nou pa'nn resi fer li, lakoz bann eleksion e tou, nou pa ti resi fer li. Me ti vinn avek lide ki de 3 an, pa de 5 an. Korek? Ok. Bon, seki inportan, le panie, li inportan ki mem prodwi ki ti lix avan, zordi li nesesite, e zordi bann basic panie, so pri pe monte, pe monte, pe ale. Korek? Bon, mo vinn lor sa lide, seki ou'nn dir mwa la, seki le reazisteman salaryal. Li inportan pou kone ki zordi le basic salary, li de 16 500. Wi. Korek? Le 16 500. Donk, enn dimoun ki inn fer enn siziem, korek, ki inn eswe, ki pe rod enn travay kelkepar, li pou gagn 16 500. Dakor? E efektivman, MRA pou ranbours li 3500, ki fer li 20 000. Wi. Mo bien kontan ki nou'nn ariv a sa, e pou mwa, kom enn sosiolog, mo panse ki sakenn travay li inportan. Ki li mason, ki li scavenger, ki li ninport ki travay, ki li enn profeser, ki li enn dokter, sakenn travay li inportan. Rekonet zot valer. Nou rekonet zot valer. Me dan lasosiete, nou bizin osi kone ki ena boukou ki inn investi dan zot edikasion. Parfwa, nou koz lor functional importance de sertenn bann travay. Wi. Dakor, sakenn travay inportan, me nou bizin dakor ki sertenn travay, li kapav pli inportan ki so kamarad. Korek? Nou ena bann mezir pou get li. Li inportan ki nou osi rekonet sa travayer ki'nn travay pandan 20 an dan enn konpagni. Mo ena kamarad dan CWA ki'nn travay 14 an pou li ariv enn lapey de 18 000 roupi. Krwar mwa, li dir mwa. Li dir mwa, enn ki'nn fek rantre, enn personn ki pe ariv 20 000 roupi, ki'nn rantre lane dernier. Kouma nou explik sa diferans la? Kelkepar, ena sa fristrasion dan sa dimoun la ki li'nn travay. E sa kamarad la ti rantre avek enn diploma. Enn diploma ki li'nn al fer dan kote engineering, ti dan Sir Guy Forget, à Flacq, korek, li gagn ariv enn lapey 18 500, korek, me kot seki le nouvo pe rantre, pe ariv avek 20 000. Korek? Donk, nou trouv sa disparite la, nou trouv sa diferans la. Donk, seki inportan, se nou bizin kone ki kouma nou pou fer sa diferans la. Nou bizin konn demars sa personn ki'nn sakrifie tou sa letan la, tou sa edikasion ki li ena la, li ena sa investisman kelkepar, e li donn sa konpagni la, sa otorite la, so letan, so savoir-faire, korek? Nou bizin konn diferansie li avek sa personn ki fek rantre la. Korek? Mo pa dir ki nou pa bizin donn sannla minimum salary, hein, mo pa lor la. Ok, misie la merite. Me kelkepar, sannla, nou bizin konn demark sannla. Par konbien nou pou demark li, kouma nou pou demark li. Ou pa vinn dir mwa, mo donn twa 1500 roupi, ale, bouze depi la. Korek, sa? Nou bizin konn aziste li, nou bizin konn aziste li par relasion a so sertifika, par rapor a so tan servis, nou bizin kone kouma nou pou fer ladiferans. Korek? Sirtou sa 5% la. Exakteman, 5%. Ki li, zordi 5% ki li reprezante? Ale, mo kont 5% de sa 18 000 la. Korek? 900 roupi. Wi, apepre. 900 roupi, sa misie la pou gagne, li pa pou mem ariv 20 000, lot la, li ankor pe depas li. Ou pe konpran ki mo pe dir ou la? Me finalman, kot nou retrouv noumem? Enn zafer mo ti ena pou azout ankor, kamarad Fadil, li dir ki komkwa bann travay dan gouvernman, li konsern zot. Me enn zafer, antan ki antreprener, nou bizin osi konn sa, ki kan pou gagn PRB, korek, nou bann travayer pa pou asiz an plas dan prive. Krwar mwa, krwar mwa, nou bann travayer pa pou asiz an plas. Savedir si nou bann travayer, mo ena vintenn travayer, li pou dir, "Bos, partou pe gagn ogmantasion, nou pa bizin gagn ogmantasion, nou." Nou osi, nou pou bizin ogmant zot pri. Probableman, nou pou bizin fer enn matching ogmantasion dan lapey. Parey kouma ena laba, nou bizin fer parey. Kou de prodiksion, nou pou bizin peye. Kou de servis pou ogmante, mo enn pla pou ogmante, ou pou bizin pey anplis, korek? Nou pou trouve ki inflasion ankor pou monte. Ki pou arive? Roupi degringole ankor, korek? Anplis de sa, nou pou trouve ki nou pouvwar dasa pou bese. Vwala enn tipe seki mo ena pou share. Mo zis rajout la. Donk, mo panse la nou koz PRB, nou koz lafonksion piblik, nou koz parastatal. Me mo pa trouv sa dan kestion. Me enn zafer ki mwa, mo konsider kom pilie ekonomik, pa zis mwa, dan Linion Moris, nou konsider premie pilie ekonomik de Moris, se les petites et moyennes entreprises. Zis pe dir, enn PME ki reprezant 40% du PIB, ki anplway pre de 250 000 a 260 000 dimoun. Donk, pa pou vinn dan bann sif ki ena avan, komie li vini aster, parski li bese. Ok? Enn zafer ki nou pa bliye. Kan nou met lame dan enn kiksoz ki nou fer enn intervansion ki pa reel, zame so rezilta pou vinn korek. Letan gouvernman, li pran, li vinn, li revinn o pouvwar, li ogmant pansion. Bien bon. Li fer introdwir saler minimum. Antreprener morisien, so reset inn res parey. Li bizin trouv kas pou pey plis. Nou ena saler minimum, nou bizin peye. La ena reazisteman salaryal la. Ok. Enn sekter, petite et moyenne entreprise, ki so reset pa pe monte, me so cost of pe monte. Kouma li sustain? Li repet sa lor so bann konsomater. Komie konsomater pou kapav incur? Fer koumadir, ena enn restorater, li ena so cost, li bizin, avan li ti pe vann enn pla minn frir 200 roupi, aster li bizin vann li 275. Dimoun la pa pou vini. Parski sa dimoun la, li pe fer li plezir tanzantan. Parski kan li pe vini, li pe pran minn frir. Lot fwa, enn fwa mo ti al lor radio avek enn sindikalis, li dir basket of goods, pena tax lor la, enn sertin prodwi, pena tax. Me zot fer koumadir ki kan nou rant dan sipermarse, nou aste zis prodwi pena tax. Nou pa aste sanpwin, nou pa aste sabonet nou, nou pa aste spa Pongo, to konpran, me de nos jours, sa bann zafer, li bann zafer routinn, bann zafer ki nou servi de tou le zour. To anvi manz enn ti biskwi, to fer twa plezir, ena tax lor la, ena. Me parey pou bann antreprener, kan li pou pas sa so klian, me so klian pou koumans trouv li ser, e kisannla ki soufer? Se lantreprener morisien ki soufer. Akoz sa ki boukou antrepriz dan Moris, petite et moyenne entreprise, zordi, pe ferme. Me sa zafer, koumsi, saler minimum la, li bon, seki nou dir, nou bizin rekonet. Me eski li vinn enn fason ki pa'nn kalkil li kouma bizin? Non. Parski boukou bann sindika dir pa ti ena enn travay siantifik ki finn fer deryer sa. Bon, seki sindika pe dir. Li vinn enn zafer kan nou pa grow organik, kan lape pa grow organik. Kan ou pran enn plant, ou modifie li, ou fer li pous pli vit, li pou ena so side effect. Tandis ki enn plant ki sorti dan later, nespa, enn pomdeter, li pran swa 2 mwa, 3 mwa pou li grandi, pou li raporte. Me to fer li prodwir dan enn mwa, forseman to pa pou gagn so kalite parey. Parey kouma saler. Saler, li vinn enn kiksoz ki kan nou touse, kan inn amenn saler minimem dan Moris, se ki li pa ti enn kiksoz organik. Kan li vinn organik, kan lantrepriz pe fer bien, li ena profi, li ena kas, me pou li, li ok pou li kapav pey so bann travayer. Kan ou pe donn li plis oportinite, zordi, fer koumadir konpagni X, li ti pe gagn 100 milion pou enn an, nou pe donn li loportinite fer 200 milion, me selman to pey to travayer de fwa plis, li pa mont li, ti pou kapav pey li. Ki nou fer? So reset res parey, me so kost ogmante, be kouma li pou kapav sirviv? Me sirtou, Avinash, se enn... La, li vinn, kan ou fer sa fason la, li pa organik, toultan pou bizin reaziste, reaziste, reaziste. Mo azout enn tipe a seki Fadil pe dir, mo azout a sa bout la. Ale, li pran lexanp d'enn restorater. Mwa, antan ki restorater, mo pe reponn sa kestion la. Enn min ki, dizon, mo ti pe vann 150 roupi, korek, kelke tan avan, lapey la ti lor 11 000, korek, basic salary. Zordi, li vinn 20 000, preske double. Wi. Korek, zordi, kan li vinn preske double, mo min pa kapav vann 300 roupi. Wi. Ou pe konpran? Wi. Konpran bien. Le food cost ki monte 100% depi dernie 2 an, mo pa kapav repet li parey. Li pa repete. Mo pa kapav repet li. E mo demann mwa ziska zordi, gouvernman, ki mezir inn done pou peti e mwayenn antrepriz? Pena enn mwayin ki inn propoze. Pena enn. Pena enn sipor ki inn vini avek peti e mwayenn antrepriz. Korek? Alor, kot ti ena bann mezir, kot li ti kapav, par exanp, soulaz lantreprener, li dir li, be ok, mo ena enn sizesion, mwa. Korek? Li charge nou enn tarif trwa fwa pou elektrisite. Si mo sipoze pey 10 000 roupi pou elektrisite, mo pey 30 000 roupi par mwa. Me omwin mezir koumsa, li kapav vini, ok, nou soulaz twa, ok, to pey normal. Omwin enn mezir, li redwir lelektrisite par, nou pey normal, parski mem elektrisite la ki nou pe servi, konpran bien. Wi, wi. Pa ve dir ki li pe donn mwa elektrisite ki prodiksion ki pe fer pou dimoun mem, pou dimoun mem, pa ve dir ki li pe prodwir enn siper elektrisite, pou mwa, li pe donn mwa enn spesial. Li mem elektrisite, pe omwin enn mezir koumsa. Me pena enn mezir ki inn vini, ki inn soulaz nou. Lapey nou bizin fer parey, tou zafer nou bizin fer parey. Wi. Bon. Ek li bon osi, mo azout enn dernie zafer avan nou bouz lor lot kestion. Se ki pandan Covid, parski pou ena bann detrakter pou vini pou dir, get sa, gouvernman ti donn asistans pou Covid pey travayer. Mo konn enn restoran dan Lenor ki ase popiler, sa restoran la. Li dir mwa, letan li gagn sa, li bien kontan, li al marye, li fer so aplikasion, li gagn kas. Kas MIC la, be vwala, seki inn debourse pou soutenir, pou soutenir. Li dir mwa, enn par enn, li bizin koumans peye. Li peye. Li ankor pe peye, e ki ena ankor pou peye. Ki fer? Parski sa kantite kas li pran pandan Covid pou pey so bann travayer la, li oblize pran li. Swa li ferme, swa li kontign asiste so bann travayer. An kas pou sustain, anfet. Li pa ti pou sustain. E la, par kont, gouvernman, seki ti kapav fer, mwa, mo fer enn apel a lotorite ki pe get nou, sa emision la, si zot pe pas par la. Anlev sa bann kas ki sa bann dimoun antreprener morisien ki pran pandan Covid, pa'nn servi sa pou anrisi zot sa. Bann peti e mwayenn antrepriz, pa'nn servi sa pou aste bato, vila, nanye. Zot inn servi sa pou pey zot travayer, pou sustain zot biznes. Azordi, zot pe bizin ranbourse. Me si ti kapav trouv enn formil, waive sa ranboursman la, pou donn zot plis soulazman, parski azordi, kontex ki nou ete, to enn restorater, e osi mo konn boukou kamarad antreprener morisien, Moris so lekonomi dan dife. Kot nou ete la, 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 la. Mo pe asiz zordi la, nou le 11 septam, Moris dan dife. Napena travay. Ou pas dan ninport ki sant-vil, sant vilaz, ninport ki restoran, zafer pa bon. Pena dimoun, dimoun pena kas. Tre bien. Eben, nou minis pe trouve ki restoran ranpli de bann sez. Wi, wi, sirtou, ti ena enn depite, li vinn dir ki li vinn dir ki mall ranpli, li e get fason viv de bann Morisien. Non, me vinn gagn ase. Zot pe koz sa, mo sorti Rose Hill, mo vinn isi dan studio, mo pas devan Bagatelle. Wi. E mo trouv parking Bagatelle plin. Mo dir, be si minis la ti la, dir, be personn pa travay dan pei la. Ale, misie, ti fer enn fraz lor PRB. Wi. Mo panse ki sa gouvernman la, li gagn enn klak kan li ti fer enn gran program avek bann fonksioner dan SVICC. Kot seki li ti expect, li pa'nn trouve. Li pa'nn gagne, li pa'nn trouve. Me set fwa si, avek sa PRB la, li pe zwe sa zwe ki nou abitie dir met karot devan bourik. Wi, wi. Korek, me bann kamarad fonksioner, nou pa bourik. Bon, mwa, pa zis fonksioner, e lapopilasion, nou pa bourik. Bon. Mersi. enn lavey eleksion zeneral, nou kone ki tou parti inn fer li, zot inn aziste, zot inn zwe, e la, zot tou pe kontign ladan mem. Bon, nou pran enn ti break pou mintnan e nou pou de retour sur le plateau dan enn ti moman. Hey Mauritius, this is Adnan Sami. I am super delighted as I'm coming back to Mauritius after such a long time on the 28th of September, which is a Saturday, at Trianon Convention Centre. I can't wait to see you all. Thank you, Gravity Zero. Get your tickets exclusively on ticketbox.mu. See you soon. Padma Shri Adnan Sami. De retour lor nou plato, mo rapel zot ki nou touzour an konpagni de Misie Avinash Ramkalawan, manm di Parti Travayis, e Misie Fadil Moolabux, manm de Linion Moris. Bon, nou ariv lor nou lot pwin. Nou lot pwin, se la nou tann dir lesans, se ki direkter STC vinn dir nou, pa nou, vinn dir lor radio, lor media, ki kapav bann pri lor linternasional inn stabilize. Nou vinn dir sa de trwa semenn de sela ki pri inn stabilize e ki bann dimoun inn konpran ki petet nou pe al ver enn rediksion de pri de lesans. Ok? Be la, nou trouve ki pandan enn bon bout letan ki pri lesans toultan ti pe pran lasanser. La, nou pe tann enn lot son de klos lor pri lesans. Ki ou view lor size la, Misie Avinash Ramkalawan? Bon, pou mwa, premierman, nou bizin konn pri baril lesans kot li ete. Wi. Aktielman, la, zordi, baril lesans pe fer 70 dolar. Wi. Korek? Setadir, li fer enn chit lib, pran depi lor 113 dolar ki ti ete avan ki li'nn bese. Kestion li la, eski kan pri lesans ti pe monte, nou gouvernman pa ti ezite pou mont pri la? Kareman, kouma pri lesans monte lor marse mondial, li mont sa pri la. Wi. Me kan li bese, nou trouve ki pa ti ena sa bann bes la. Kan nou ti pe atann, dimoun ti pe atann ki pou ena enn bes, zame nou resi gagn sa bes la. Wi. Li dir, "Oh non, mo les pri la parey, mo les pri la parey." Depi konbien lane Covid, nou pena sa problem de Covid la, sech, me nou kontigne kontribie 3 roupi Covid, pri la res parey. Korek? Nou pe predir ki, dan enn avenir pa tro lwin, lesans, petrol an zeneral pou vinn a preske 60 dolar baril dan bann zour a venir. Korek? Donk, li inevitab. Li inevitab. Si pri pe vinn lor 60 dolar baril, li inevitab ki gouvernman bizin bes so pri. Wi. Korek? Me la, gouvernman, seki li pou fer, lafason ki li pou fer, li pou dir ki li pe bes sa pri la, vedir ki li ena dekouver petrol dan Moris mem finalman. Korek? Seki li pou fer la, li pou montre ki wi, nou pe bes lesans, nou pe panse ki par 6 roupi ou 7 roupi lit, enn kout li pou bese. Me bann kamarad, li bon ki zot kone ki dan marse mondial mem pri pe bese. Korek? Kestion se poz, eski sa bann pri ki'nn monte, ki zot tou inn monte lakoz lesans ti monte, eski sa bann pri la pou bese? Bann pri e servis ki ti monte, eski pou ena enn rediksion ladan? Repons, mo panse se non. Sa nou pa pou bese. Korek? Me, kelkepar, li bon ki li pou soulaz lapopilasion. Me se pa enn mirak. Bann kamarad, zot bizin kone ki li enn zafer, li enn fenomenn normal ki pri inn bese, inn vinn preske lamwatie de seki ti ete avan. Wi. Donk, nou pe atann ki li pe vinn de 60 dolar pre ziska semenn prosenn. Donk, li normal ki li bizin bese. Se pa enn mirak ki sa gouvernman la pou fer. Donk, li enn fenomenn natirel, li normal. Sirtou, Fadil Moolabux, nou pe atann ki PPC, Petroleum Pricing Committee, pou zwenn, zot dir zot pou zwenn an desam, me Zot pou zwenn pli avan, aster. For posib, zot pou zwenn pli avan, nou pa kone. Me la, enn kestion li poz nou, se ki, get sa, Jayen Chellum vinn dir li, prezidan LASIM vinn dir li, pri la res eleve, enn artifisielman, li pandan plizier mwa. Be la, si petrol inn bese, kouma Avinash Ramkalawan pe dir, pou bizin bese, pa pou sorti de la. Me timing la, li inportan. Timing la ki nou pe poz kestion lor timing la, ki arive la? Kan PPC pe zwenn, kan pou bes li, kouma pou fer sa, Mister Fadil? Atansion ki nou trouv bann la pe zwenn sa semenn la mem. Wi. Ok? Donk, Avinash inn dir li, pri a linternasional inn fini koumans bese depi lane dernie, pa depi zordi. Wi. Depi enpe letan, depi mo krwar plis ki enn an edmi, baril lesans, li anba 100 dolar baril, ek gouvernman pa'nn finn bes lesans. E ki pli inportan pou lesans, mwa touzour, mo fight pou bann antreprener morisien, se bann antrepriz ki servi diesel, e zot inn gagn sa kou diesel ankor touzour ser ki reperkit lor bann fre transpor, fre marsandiz, ainsi de suite. Me Morisien isi, bann ki vwayaz par loto, zot pey sa pri lesans la tro ser. Me mo rapel bann kamarad internot ki pe get nou, nou ti fer, Linion Moris ti fer enn rekomandasion a Servansing ki tir excise duty lor lesans. Donk, se enn double taxation ki la STC fer. Donk, li taxe nou anba. Plis lor la, kan li taxe nou anba, savedir li pe deza taxe nou lor excise duty. Donk, nou pey excise duty, mo krwar li apre lor 5 roupi ekel, lerla li taxe nou lor la. Donk, li ti kapav donn, li taxe nou lor so pri cost, lerla li azout so excise duty. Donk, se enn mem fason. Savedir, seki nou pe konpran bien pou nou internet, li pe tax, doub taxasion. Doub taxe. Savedir, lor excise duty, li met sa lor so cost, apre li taxe tou. Apre li taxe tou. Donk, nou ti fer enn propozision a lepok kan lesans vremem ti ser, lerla nou ti dir, get sa, nou, antan ki enn parti politik, nou rekomann ou, me pa double tax lapopilasion, taxe li lao, lerla ou met excise duty par anba, ki pa pou ena sa lefe la. Touzour, anou dir nou trouv li pou tourn dan le 3 roupi kapav tire, me 3 roupi diferans par lit lesans, li fer boukou pou bann Morisien, parski nou servi bien boukou lesans dan sa pei la. Donk, mwa, mo panse, le timing ki inportan, nou tou kone ki gouvernman inn bien tir nou zie avek pri lesans pandan tou sa letan la, malgre lefet ki pri lesans inn res ba, nou, nou kontign pey ser. Me zot bizin, bann kamarad internot ki pe get nou, bizin touzour mazine lepok lavi ti mangoz avek sa gouvernman la, tan ki zot inn kapav plis lapopilasion, zot plis lapopilasion, tan kapav zot inn tir zie pou zot fer tou so bann promes ki zot inn amene. Ki bann promes sa? Se bann promes CSG allowance, se bann promes pou donn madam ki ansint, pou bann promes ki pou donn bann zanfan ki ena 2 an, 3 an, pou fer lekol vinn kado, pou donn internet gratwi. Me o final, seki mo pe rod fer zot konpran, ou konpran, se ki kan ou pe resevwar, gouvernman pou tir sa ou mem, parski personn napa la pou tir depi dan so kof, mo pa pe rod min personn, me dan so kof, pou tir personal big asset, li pou donn sa a Leta. Donk, kan nou peye, se noumem ki pe, kan nou gagne, se noumem ki pe pey sa. Donk, mazinn bien seki pe atann nou, mo panse, le bidze finn pase, gouvernman inn fer boukou labous dou, inn donn allowance a gogo, me mazine ki sa allowance sa, se oumem ki pe pey sa, se oumem ki kontign peye, e pou pey li bien, bien ser. Mersi. Pa zis tir nou zie. Mo panse Fadil, li tir nou delwil, kouma nou dir. Wi. Korek, seki inportan, nou pa bizin bliye ki, par vanzans, zot inn rezilie, gouvernman MSM inn rezilie kontra Betamax. Korek? Ki kot nou ti pe gagn delwil Mangalo, pli bon marse ki bann plas ki bann la inn pran. Korek? E si nou ti kontigne pran avek bann konpagni indien, li bon ki si nou al enn tipe dan lepase, pa tro lwintin, Prezidan indien, kareman, inn deal avek Larisi pou gagn le pri de petrol, li a 30% mwin ser. Wi. Apre, li vinn rafinn li kot li. Li vinn rafinn li kot li, exakteman. Korek, li gagn sa mwin ser. Donk, nou ti kapav profit de sa bann lokazion la, me pou bann la, sete pir vanzans, rezilie kontra, rezilie kontra, ek dernie la, kisa ki peye? Lapopilasion. Lapopilasion. Me selman, kelkepar, ena bann, bon, nou pe dir rezilie kontra, me kelkepar, lapopilasion osi pe doute ki kontra la pa ti sa 100% clean. Non, bon, se sa, ou pa, bon, plis koumsa. Me bottom line, se ki mwa, mo kapav dir, se ki lepo kase, se Morisien ki peye. Wi, exakteman. Ki kontra ou pa kontra, me nou bizin imazinn toultan sa popilasion la ki toultan et sa savat leponz de bann gran politisien ki donn kontra so kamarad, ki donn faver so kamarad, dernie ler, X gagn lager avek Y, kouma nou dir, de elefan lager, se lerb ki kraze. Bon. Donk, mani lor la. Nou bouz lor nou prosenn tem ki nou mete pou azordi la. Nou fini avek bann lanons ki gouvernman inn met devan nou. La, nou vinn lor bann manifesto, lor bann program ki le de parti pe propoze. Enn program ki atir nou latansion, presizeman, se lor transpor gratwi, ki kelkepar nou trouv enn ki an komin ki Parti Travayis e ki pou Linion Moris. Mo koumans avek ou, Misie Fadil Moolabux. Nou pe dir, ou'nn vinn dir ki transpor gratwi sur le plan national. National. Ok? Bon. Parti Travayis inn dir transpor gratwi pou tou lemonn. Tou lemonn, ok? Bon, dir nou ki diferans e dir nou kifer li inportan pou sirtou bann parti, zot parti, li inportan pou donn sa mezir transpor gratwi la. Kouma li pou benefisie nou, parski donn transpor gratwi, ena enn kou deryer sa. Bon, ena sa kou la, me kelkepar, zot trouv li kom enn investisman pou nou popilasion. Explik nou enn ti bout kouma li pou. Donk, Linion Moris inn desid pou anons transpor gratwi, pa pou tou, savedir parski le Parti Travayis ki'nn dir mem le vann skoler pou et, Wi. Mem vann skoler ki zot pou bizin gratwi. Sibsid sa bann vann skoler la. E dan lansam, mo kapav dir zot ki nou ena sertenn kategori ki deza pa peye. Koumans par sa avan. Nou ena bann zanfan lekol ki reprezant dan le 20%. Wi. Nou ena bann personn aze ki tourn dan le 25% ankor. Nou ena bann private sector people, savedir bann konpagni sekter prive ki deza donn enn transport allowance. Allowance, wi. Car allowance, transport allowance. A zot bann anplwaye. Nou ena enn minorite ki reste. Se enn minorite, mwa, mo trouv lakategori de bann self-employed, bann dimoun ki travay a zot prop kont, bann dimoun, bann housewife, sa bann kalite dimoun. Donk, kan nou pe dir enn Moris pou nou tou, mwa, dan Linion Moris, mo panse ki li ti pou bon ki, parski li fer zis enn poursantaz de 20 a 25% ki ti pe pey, ki peye aster la. Donk, li dan nou program pou nou fer li vinn gratwi a sa bann dimoun la osi. Savedir zot pou kapav benefisie transpor gratwi. Me nou pa aret nou a sa. Tout propozision ki nou fer, li back up par sertenn kiksoz. Transpor gratwi, nou, kouma, mo sir next kestion pou poz mwa. Me kouma pou fund sa? Wi. Nou prezant, mo gagn lokazion prezant ansam ek mo kamarad Dave Sunnasy, Mirella Chauvin e Nina Ramdeni, nou ti prezant enn vizion 2050. Donk, mwa, mo okip laparti PME, peti e mwayenn antrepriz, e osi mo bann kamarad, ena inn koz lor lasante avek ledikasion, parski li interrelated. Nou prezant enn vizion 2050 ki okenn parti politik a Moris finn amene. Ki nou dir ladan? Se nou bizin redemar nou lekonomi. Pou vizion 2050, pou Larepiblik, pou enn meyer Moris. Se ladan ki nou explike kot nou pou al tir kas, kouma pou fer kas. Donk, si ou ena, mo gagn lot emision avek ou, mo kapav koz lor la. Me le pli inportan dan tou, avan ou donn enn kiksoz kado, ou bizin kapav demontre kot nou pou al tir sa kas la. Ladan, nou dir ki nou bizin reindistrializ Moris. Azordi, nou tou kone ki le tourism, pe dir li an os, me lareset li an bes. Wi. Ok? Parski nou pa pe gagn deviz ki nou abitie gagne. Sa se pe rantre. Deziem kiksoz, nou gagn lindistri textil. Mo konn boukou bann antreprener morisien ou mem bann etranze ki ti investi a Moris. Avek lintrodiksion saler minimem, zot tou inn sove. Parski cost inn vinn telman for ki zot pa pe kapav sustain dan Moris, zot inn al Madagaskar ek Bangladesh. Donk, nou, nou pe dir ki bizin reindistrializ Moris. Savedir, ena dimoun pou dir nou, wi, be labour force mem pena, be kot pou al tir labour force pou remet dan sa bann indistri? So, nou propoz enn lindistri ki apel enn lindistri di chanv, enn lindistri ki pou raport 120 miliar dan le 10 an. Donk, li enn lindistri ki ou kapav fer boukou prodwi avek. Nou kapav amenn lindistri di chanv, li kapav gagn bioplastik, bio elektrisite, kouma, parski de se delwil ki nou extrakte, nou kapav servi li pou fer lelektrisite a bann household morisien. Nou kapav servi so byproduct pou fer linz, latwal, textil. Nou kapav servi so bann byproduct ankor pou fer bann sak an plastik biodegradab. Nou kapav servi li pou fer bann brik. Nou kapav servi li, li ena 10 000 izaz. Donk, nou, dan Linion Moris, nou inn propoz enn lindistri chanv, kanabis indistriel. Donk, se pa kanabis ki nou asize, nou gagn sa. Se kanabis pou nou ranplas lakann par la kanabis indistriel pou kapav redemar lekonomi. Donk, li ena so value add parski li enn niche market ki pa boukou ki'nn devlope. Dan sertin pei ki'nn fini pran lavans lor la, ena sertin pei afrikin ki'nn fini demar li, zot inn fini legaliz le chanv dan zot pei. E donk, nou, nou pe dir ki nou pou deriv 120 miliar sur les 10 ans pou kapav amenn enn nouvo lekonomi a Moris. An mem tan, kan nou pe gagn sa bann, savedir sa se enn indistri, me par so bann byproduct ki nou pou ena, nou pou ena kapav vinn self, nou pa pou vinn self-sufficient, me nou kapav redir nou inportasion kote delwil lourd, parski la, mo rapel bann kamarad internot ki pe swiv mwa, nou inport 23 poursan delwil lourd a Moris, ki li petrol, whatever ki ete. Donk, nou kapav redir li, nou fer li vinn a 10 poursan ou 12 poursan. Donk, se la mem nou pe deza redir nou inportasion. Deziem tan, nou kapav fer lindistri textil. Nou kapav refer sa bann milling factory la, reinplement zot dan Moris, revinn met zot lipie. Donk, milling, nou pa bizin, kouma mo dir sa? Nou pa bizin labour force tro boukou. To bizin labour force, me to bizin skilled labour force. Tou bann Morisien pe aprann, nou bizin reankadre zot pou kapav gagn meyer formasion. Donk la, nou pou ena bann high skilled labour. Kan nou koz high skilled labour, nou pe koz bann high income. Se la kot nou filozofi, li amenn nou pou kapav reinvant Moris, rekree bann nouvo pilie, parski avek enn sekter, nou kapav devlop sink, sis pilie ekonomik ansam ar li. Se par rapor a sa bann inplemantasion ki nou pou fer la, se la kot nou pou kapav ena kas pou amenn transpor gratwi a nou bann Morisien. Donk, sa se enn parti nou program. Bon, si mo gagn lokazion vinn dan enn lot emision, mo pou explik zot la SIC, kouma nou fer private and public stakeholder, kouma pou drive the team, parski get enn zafer a Moris ki nou pena, nou pena enn lokomotiv. Leta, li atann sekter prive, sekter prive atann Leta. Donk, sakenn interdepandan. Sakenn atann so kamarad ki move pou fer. Se dernie tan, pou nou pa sorti lor transpor, hein, se dernie tan, nou pou trouv ki sekter prive inn bouz li lor IRS, PDS, whatever. Lakaz. Wi. Kifer li swazir lakaz? Parski napena okenn polisi, kree okenn sekter pou li, pou li kapav gagn sipor gouvernman pou fer sa sekter la devlope. Amwin ki ou gres lapat bien. Donk, deza marse dan bez, kouma pou al gres lapat pou kapav kree enn nouvo sekter? Ek tan ki gouvernman pa ede pou kree enn nouvo sekter, sekter prive pa pou al investi so kas li. Li pou investi li kan li kone ena milion devan, ena profi devan. Lerla li pou investi so kas. Wi. Donk, se akoz sa ki nou trouv lemerzans de PDS, IRS, whatever, ki ena bann high-end villa, lerla, kot la li vinn bann quick wins, parski zot pena bann zafer pou gagne, zot ena enn permi pou gagne avek gouvernman. Nou konverti, nou pran later la, nou fer li vinn enn PDS, nou gagn permi PDS, nou vann li. Zot fer bann quick win. Donk, nou, nou pe redir non, nou bizin reindistrializ nou pei, nou bizin finn nou fer nou pei vinn enn pei ki self-sufficient, enn pei kot so linpo ek so expor, dan premie tan, nou bizin fer li vinn egal, nou inpo li a 300 milion, nou expor li 100 milion. Milion. Fer koumadir, si nou reisi amenn le de a 200 milion, nou deza lor enn ekilibrium. Donk, nou pou ena plis deviz dan pei, nou pou depans mwins deviz. La, nou pou ena enn deziem, nou deza ena nou deziem plan ki ladan mem. Kot la, nou pou relans lekonomi pou kapav sustain tou sa. Tre bien. La, Misie Avinash Ramkalawan, Misie Fadil Moolabux inn explik nou enn ti kout kot zot pou al tir lakas la pou donn transpor gratwi. Me nou, nou rapel ki an 2005, ki kan le gouvernman Travay ti vinn o pouvwar, li ti fer enn promes elektoral, kot li ti dir bann personn aze e bann etidian transpor gratwi. Kelkepar, bann etidian inn profit de sa parski se enn investisman ki'nn fer tou bann proze kelkepar, mem si se bann promes, me se bann investisman alalong ki nou trouv bann retour lor bann gin, parski ledikasion li inportan. Me kelkepar dan lepase osi ki nou trouve ki boukou bann dimoun, zot inn inpe kritik anver fason ki'nn met le transpor gratwi. Ok? Bon, la nou pe vinn dir ki transpor gratwi pou tou lemonn e pou bann skoler, pou zot tou. Me la, explik nou enn ti kou kouma sa pou deroule. La, mo sir ou pou dir mwa ki ena bann kiksoz ki nou pa pou kapav devwale parski, bon, me bon, ladan, an bref, dir nou kouma li pou deroule. An bref, se nou share enn tipe lide, seki Fadil e lekip ki pe propoze laba. Zordi, transpor, li deza gratwi pou etidian. Repet seki mo kamarad inn dir isi. Korek, setadir, kisannla ki gagn transpor gratis zordi, se bann zelev, trwaziem az, trwaziem az, wi. Bann seki travay dan gouvernman, li gagn travelling, li gagn car allowance, li gagn grant, travel grant. Seki travay dan prive, li gagn so travelling, e kisannla ki peye, kouma nou dir, se peser, setadir nou trouv bann labourer, bann self-employed, housewife, sa bannla ki bizin peye. Wi. Setadir, nou pe pans pou enn fason pli ekitab mintnan pou rekonsider sa sistem la. Bon. Li pa pou enn tro gro bidze. Wi. Li bon zot kone ki li pa pou enn tro gro bidze parski se nek enn proporsion ki an plis ki pou peye. Bon, set fwa si, nou bizin konpran ki nou, kan nou pe propoz transpor gratwi par le parti, se enn mezir ekolozik e ekonomik. Ok. Dakor? Moris, li perdi 6 miliar dan anbouteyaz. Konpran bien, 6 miliar, ki koze par larz flot de veikil. Wi. Korek? Avek transpor gratwi, nou atann ki pli Morisien les zot transpor personel ki polie ek vwayaz par bann mwayin, korek, kan pou propoz sa bann servis la. Korek? Li inportan ki zot kone, nou osi, kan nou pe dir perdi larzan, se lakoz bann retar ki bann dimoun fer dan zot bann travay. Prodiksion bese, wi, bann servis bese, donk setadir sa 6 miliar la, li anglob le tou la. Wi. Korek? Nou, kan nou pe vinn avek enn sistem, li dir nou ki, zordi zour, dan nou manifest, li pou osi anglob lakonpagnman finansie e bann incentive pou renouvle nou bann flot dan pei, ki pou mwin polian, korek? Ki osi nou kapav ver al bann ibrid, al ver bann elektrik, korek? Wi. E isi, nou pou trouve ki definitivman pou bizin enn distribision masif, korek? Pou bizin ena osi kelkepar ameliorasion e nou pou bizin ena investisman dan infrastriktir, larout, et cetera. Me enn fwa ki ou'nn fini investi, nou pou trouve ki enn long term investment. Korek? Imazine kan nou pe save 6 miliar kelkepar par isi, atraver, bann, kouma mo'nn explik ou, donk nou kapav servi li kelkepar. Wi. Korek? Donk, setadir, nou bizin konpran ki bizin gagn enn rekour a linformatik, a lateknolozi, an matier de teknolozi osi, enn tipe kouma La Réunion. Wi. Korek? Nou get La Réunion ki servi enn sistem de kart, enn sistem de lokalizasion pou enn meyer kontrol de so bann veikil. Si nou bouz ver sa bann sistem la, nou pou, aktielman, kouma zot dir, ki ti ena bann tirayman, ena dimoun ki pa ti pe rann so bann veikil, me ki pe resevwar zot grant. Grant, wi. Me avek enn sistem de lokalizasion, fini lokaliz laveikil kot li ete. Dakor. Korek? Si nou bouz, nou integre enn tipe lateknolozi, li fasil, bann travay vinn fasil. Nou al ver bann sistem kot, kouma dir, nou pran enn kart, nou tape, korek? Setadir kouma nou al dan Singapour, nou al dan La Réunion, ou nek ena pou tap enn kart, ou pe vwayaze. Savedir gagn enn lide komie ki dimoun, egzakteman, komie pe vwayaze. Korek? Setadir, plizoumwin, se dan sa fason la ki nou pe pans pou fer. Bon, la, letan nou pe dir transpor gratwi, kelkepar, Misie Avinash Ramkalawan, ena enn dout ki pe plane, sirtou bann dimoun ki resevwar bann fuel allowance, car allowance de bann konpagni prive, ou mem depi bann fonksioner ki gagn bann car allowance. Be la, ki arive pou sa bann dimoun ki, kouma dir, kan gagn car allowance, parski la, nou dir pou regle le problem danbouteyaz. Dakor? Dakor, avek ou, nou perdi inpe milion. Be ki ariv sa bann dimoun la? Eski zot pou, dapre ou, zot pou willing pou kit zot loto lakaz pou roule? Mo pa kone si ou'nn get enn enn foto lor Facebook, souvan li aparet, enn kote ena enn long lake, bann loto ki pe atann, bloke, et cetera. Enn kote ena zis enn bis pe ale. Wi. Me ena serten bann, wi, ena enn sel bis pe ale, kot, kouma dir, pli fasil vwayaze. Mo krwar sa foto la regilierman li vinn lor Facebook. Wi. Korek? Mo panse ki kelkepar, nou dir dan lavi, nou ena enn opportunity cost. Wi. Si ou dakor, ou anvi kelkepar ki ou gagn serten bann servis, ou bizin dakor perdi serten. Bon, nou pa bizin ki nou pou vinn avek enn lide koup le travel grant ou kelkepar de bann dimoun. Non. Wi. Nou pena sa lide la, me nou ena lezot fason, kouma mo'nn explik ou, pou kapav compensate pou sa. Wi. Korek? Kelkepar, enn lot kestion ki arise, parski nou pe deza takle sa la, parski vi, par exanp, hein, parski enn dimoun, kan li pe al travay lematin, li ena so loto, li ena so konfor, li pe pran li depi so lakaz, li pe al direk dan so travay. La, nou fer Metro Express, bon, boukou bann zenn inn avoy mwa enn mesaz pou poz sa kestion la, dir, be kan Metro Express pe roule la, li ena enn traze, nespa, misie Abdul Samad? Wi, bien sir. Ena enn traze. Be pou sort so lakaz pou al lor lagar kot metro. Wi. Li pou bizin enn transpor. Wi. Aster pou sort kot metro la, pa pou aret li devan so plas travay, li pou aret li a enn distans kot li bizin marse, e swa li gagn enn lot transpor, pou aret pou sez. Me la, bann zenn la dir mwa ena enn problem. Si zot anvi mo kit mo loto, mo bizin gagn enn fasilite depi mo lakaz pou al kot lagar metro, e kan mo pe desann kot mo travay, mo gagn kot lagar metro la, enn ti bis ki abitie pase, bann ti shuttles, nou dir, ki nou sez. Me la, kan nou pe donn transpor gratwi, ena tou sa bann modalite la, bann detay la a regle. Parski si ou pe ankouraz dimoun kit so loto, petet, mo pa kone ki, petet ou pa panse nou bizin regle sa bann ti detay la avan, kouma nou kapav fasilit le kotidien de sa bann travayer la. Kan nou pe koz transpor gratis, nou pe koz bis. Wi. Korek, mwa, mo pa rant dan detay de metro. Metro deza li an chit lib, kot ou trouve ki li pe fer lapert sak ane, me nou pe inzekte larzan, nou pe ponp larzan, nou pe ale mem. Me setadir pou bann zenn, kouma zot pe dir, si transpor gratwi, zot pe kit zot transpor. Le bis, li enn mwayin bien fasil pou pa bizin pran enn transpor al ziska kot metro, li vwayaz par bis. Kot bis, li kouver antie Moris. Korek, ek ena bann plas kot metro pa ale, bis rantre kareman. Donk, li fasil depi so lakaz mem, li gagn so bis pou li al travay. Transpor gratwi la, li pankor vinn lor metro, nou pankor finaliz sa modalite. La, nou pe travay lor sa modalite la, me plito, li plis kote bis la, pou linstan, answit nou pe koumans travay lor kote metro. Tre bien. Wi. Ou ena, ti ena enn kestion, pa misie Fadil, lor dernie pwin. Non, kan nou pe koz metro, koz metro, li vre ki ena boukou inkonvenian. Parski ena dimoun, letan li fini travay, li bizin pas sipermarse, fini sipermarse, deryer rant so lakaz, me metro pa al sipermarse. Donk, sa metro la mem, nou pou bizin kapav, sa li pa lor diskision, seki nou prevwar zordi. Me mo panse ki nou bizin revwar li dan enn fason ki li fasilit lavi le Morisien vremem, dan so real terms. Nou gagn metro, kouma ou ti pe dir, ena bann internot ki pe avoy ou mesaz, li pran lagar, savedir li bizin sorti so lakaz, rod enn transpor pou al lagar, lagar li pran trin, li vinn Port-Louis, Port-Louis li bizin rod enn lot transpor pou amenn li dan so travay, amwin li marse. Me ki lankourazman enn dimoun ki fini travay 6 er, 7 er? Dan Moris, nou ena enn gro problem, insekirite. Ou fini travay 6 er aswar, 7 er aswar, ou anvi pran metro, fer koumadir ou res akote ar stasion, ou res par deryer stasion. Zis pou fer letour pou rant dan ou lakaz, me ou kapav resi, ou riske pa rantre mem. Ki fer? Parski Moris, pou vwayaz dan metro ar enn ler ki pa pwin, me li vinn danzere, ninport kot li ete. Mo panse laspe tre inportan, bon, dan Linion Moris, nou deza fini dir li, se ki nou pou ena enn minister de Linteryer ki ot ki Premie Minis, ki li pou tackle tou sa bann problem la, ki ladrog, sekirite interyer di pei, ek osi lafrod e lakoripsion. Donk, sa mo panse ki li ti bizin vinn enn norm pou tou bann parti politik. Nou ena zis de pei o mond ki ena minister, Premie Minis ki osi Premie Minis, minister de Linteryer, sorry. Se nou ena premie pei se Kore di Nor, deziem pei se Moris. Kot Premie Minis, li mem li okip Internal Affairs, defans di pei. Donk, mo panse nou bizin sorti ladan. Kifer nou bizin sorti ladan? Parski sitiasion sekirite pou bann sitadin, I mean, extrememan enn sitiasion kot san presedan, kot sorti 6 er, 7 er, ou mem pa kapav sorti aster. Donk, nou bizin asir nou sekirite nou bann sitwayin. E deziem osi, nou bizin gagn bann dimoun ki pare pou relev defi de ladrog a Moris. Si ou ena enn Premie Minis part-time, ou krwar li pou gagn letan get ladrog? Mazinn ou, li gagn koup riban. li gagn vwayaze, li bizin fer meeting, li bizin al dan pouja, li bizin al kot moske, li bizin al partou. Ki letan li pou gagn pou donn priyorite ladrog, pou eliminn ladrog dan? Tre bien, Misie Fadil Moolabux. Bon, nou bouz lor nou dernie pwin, parski nou ena telman letan pe al vit, nou bouz lor nou dernie pwin ki nou apel Speaker de Lasanble Nasional. Bon, nou'nn swazir sa pwin la parski nou trouv bann kiksoz an komin ki dan Lalians Travayis MMD, ki dan Linion Moris. Parski la, nou'nn trouve seki inn arive avek 4 an, 4 an, 4 an edmi avek Speaker ki ti la avan, Misie Duval. Nou'nn trouve ki tou le eleksion ki vini, kan eleksion fini, nouvo Premie Minis, li ki propoz enn Speaker ki pou met dan Lasanble Nasional. Bon, tou bann pos, kouma nou dir, tou bann pos, kelkepar, bann Premie Minis inn servi tou bann pos pou negosie lalians. Mo fer lalians ar twa, mo pou kapav donn twa tel minister, mo pou donn twa Speaker. Bon, tou bann pos li koumsa, parski li fer soz dan negosiasion. Se bann levie ki nou servi dan negosiasion. Mintnan la, dan Lalians Travayis MMD, nou pe dir ki nou pou bizin garanti lindepandans e linparsialite de Speaker. Me kouma sa lindepandans la pou et garanti sou sa konstitision la, kot nou pe dir Premie Minis propoz enn Speaker? Kouma zot pou fer sa? Bon, mo koumans par enn tipe sa 4 ou 5 dernie lane ki'nn pase la. Korek? Mo panse Speaker ki nou'nn gagne, li merit enn Ballon d'Or pou best goalkeeper. Korek? Bann goalkeeper kouma Schmeichel, kouma De Gea fail avek sa goalkeeper la. Korek? Kan nou pe koz Ballon d'Or, setadir li ti la, kom le loudspeaker, tou dimoun ti pe apel li. Me vreman, li'nn enn tipe met dout dan latet de bann zenn zordi sirtou, hein. Eski vreman enn Speaker li bizin koumsa? Bon, dan lepase, nou'nn gagn bann Speaker ki vreman inn montre, inn fer zot prev. Sir Vaghjee, korek, nou ena Peeroo, nou ena Kailash Purryag, nou ena bann soz ki'nn montre ki zot ti, kelkepar, zot ti indepandan. Korek, mo ankor rapel ziska ler, mo bann, seki pli aze ki mwa, dir mwa, kan Kailash Purryag, li get enn kikenn koumsa dan soz, savedir ou bizin kone ki malgre ki bannla zordi asosie li avek le Parti Travayis, dir kan sa Speaker la, kan li'nn asize, kan li'nn get ou koumsa, trankil papa, ou bizin fini konpran. Korek? Ena bann Speaker ki inn fer zot prev. Bon. Kelkepar, kestion ki ou pe poz mwa, se parti kot nou, Parti Travayis, korek, mo, ofet, enn tipe, kestion la ti enn tipe piez, mo pa'nn rod pran li personelman sir mwa. Le lider, mo'nn gagn diskision avek le lider di parti, korek, pa pli tar ke yer. Mo dir li, si bannla demann mwa sa kestion la, ki mo bizin dir, korek, pa pli tar ke yer. Donk, lider kareman inn dir mwa ki li pa pou pran enn dimoun ki, kouma dir, li ti kandida kot nou ou ki'nn perdi eleksion. Kandida bati, zot pa pran. Non, non, kareman. Li dir nou, li pou swazir enn dimoun ki konpran lindepandans dan tou so inplikasion. Korek? Nou pou amend bann standing orders kareman pou asire ki lopozision kapav partisip dan bann deba. Se repons ki mo'nn gagne avek le lider, hein. Korek? Tou minis pou bizin reponn bann kestion ki'nn poz li e non pa koz 30 minit rakont zistwar, korek, kouma abitie fer, korek, ou vinn koz laverite dan parlman, korek. Ek pli inportan, letan ki Premie Minis gagne, lider de lopozision bizin gagn mem kantite letan pou bann kestion siplemanter. Korek? Bon, mintnan, mo panse ki bann institision ki res indepandan a Moris, se le zidisier e le DPP. Korek? Donk, mo panse ki nou bizin ena enn rekour, e nou lider inn dir ki pou ena bann rekour a bann manm di zidisier pou avoir kelkin ki vreman indepandan. Nou pou al, enn kestion ki pou, bann topik ki nou ena, se a la Seychelloise. Korek? Wi. Kot ena le CAA, ki mo pou vinn lor la taler. Korek? Kouma nou form enn, setadir li pou enn groupman, mo pou donn plis detay taler. Wi. Korek? Apartir de la, li enn bank, kisannla ki form parti de sa bank la, e kouma bannla, zot rod, zot fer bann nominasion de bann dimoun ki konserne. Mo pou ena plis detay apre sa. Me vwala enn tipe kouma nou pans pou travay lor lide de Speaker. Ale, mo pou retourn mwa ver Fadil Moolabux. Bon, kestion la parey, parski wi, isi, dan, pa ou, ou lekip Linion Moris, zot inn dir ki zot pou bizin garanti lindepandans e linparsialite de Speaker. Me la, avek sa konstitision ki nou ena la, kot kouma mo'nn dir li taler la, nou, plizier pos li servi kom levie pou negosiasion. Me la, kouma zot pou garanti sa linparsialite di pos di Speaker? Donk, nou, o nivo Linion Moris, tout fason, dan tou nominasion, li pou apele par enn board. Board, li pou konpran parti, trwa gouvernman, trwa lopozision e trwa sosiete sivil. Donk, trwa sosiete sivil, kouma nou kapav gagn li? Ena bann ziz, ena bann noter, ena bann avoka, ena bann dimoun ki'nn kontribie grandman a lintere de Moris, ki ena konesans dan sertenn travay. Bann, dizon, ou anvi nom enn PDG di Central Water Authority. Donk, ena bann dimoun ki'nn travay dan sa bann institision la, pou kone kalifikasion, kouma nou pou get li, parski politisien pou ena enn regar, lopozision pou ena enn lot regar, me enn dimoun ki dan teknik, li pou ena enn lot regar. Donk, nou model de nominasion, pa zis Speaker, tou nominasion pou fer par enn board, e tou board pou recorded, e tou bann nomination, li pou enn board indepandan. Ok? Kouma nou pou asir so indepandans? Pou ena sa trwa sosiete sivil la, e osi pou ena bann sindika ki pou kapav asiste. Donk, plis ou ena dimoun pou kapav poz kestion, pou bann dimoun kapav, savedir kan nou dir lasosiete sivil reprezante, li pa zis vedir lopozision, gouvernman. Se vreman lasosiete sivil li reprezante. Donk, se dan sa mem model ki nou pou nom enn Speaker Lasanble, enn kikenn ki kapav sorti depi dan zidisier, ou mem enn ansien sef ziz, ansien mazistra, pe inport, ena plizier dimoun ki kapav fer li. Me linportans ladan, se lintegrite de la personn. Avinash finn koz Kailash Purryag, Pragji e tou. Kone kan enn dimoun, li, nou pran enn exanp la. Mwa, li apele Deputy Speaker Nazurally. Nazurally. Li apartenir o kan di gouvernman. Me li pa ezite pou remet a lord so bann prop kamarad. Mem le Premie Minis. Mem le Premie Minis. Ki nou pe dir? Lintegrite, ou mem nou kapav apel li, kan ou anvi fer enn travay drwat, ou fer li drwat. Ou pa bizin nominasion vinn korek pou kapav fer travay drwat. Tan ki dimoun la drwat. Goalkeeper inn fer so travay, la nou gagn Twitter ki inn ranplas li. Donk, nou pe touzour depann, nou sistem ki nou ete a Moris, nou pe touzour depann, ok, mo pou amenn, mo trouve dan kestion, ena Equal Opportunities Commission e tou. Nou atann enn dimoun ki pou vini, nou expect dimoun la vinn integ. Se sa ki problem ki nou gagne. Me si li pa integ. Integrite la. Kouma ou pou asir sa integrite la? Non, pa asire. Ou bizin met bann paramet ki mem dimoun la pa integ, li accountable. Ok. Donk, se la kot nou squeeze dimoun la. Savedir to pa pou kapav vinn sorti andeor to kad, to pou bizin swiv bann paramet ki ena. Donk, bann paramet, si get kouma le Speaker ki finn fer, savedir li akord enn letan a Premie Minis, 30 minit, lot la gagn 5 minit pou li koze, lider lopozision. Premie Minis ki li fer? Li pran, li fer enn baratin, li rakont ou le loup, renard, tou. Dernie ler, li dir ou, nou pou revinn lor la apre. Li gagn drwa. Me tousala pa bizin sanze. Eski ou imazinn ou, mo get li antan ki enn sitwayin sa pei la? Me bann dimoun, nou, nou al travay toulezour pou kapav amenn manze dan nou lakaz. Pou kapav get nou lakaz kouma bizin, nou bizin travay senk fwa, sis fwa par zour. Politisien, li, li ena pou get enn pei, li travay zis enn fwa par semenn, ou mem de fwa par semenn. La, isi, li pa travay boukou, li travay, mo krwar, zis 2 mwa, 3 mwa, si ou akimil tou, fer vinn an nonb de zour, li travay zis 2 mwa, 3 mwa. Pou get enn pei, zot, zot travay zis 3 mwa, nou, nou bizin travay toulezour. Bann pei kouma Ghana, bann pei an Afrik, Rwanda, bann pei kouma Lafrans, Langleter, zot pei travay plis ki 150 zour par an. Zot Lasanble Nasional. Lasanble Nasional pe travay plis ki 150 zour par an. Zot parti, mem parti travay, ti ferm parlman an 2014, zis, inn travay pandan, mo krwar, zis 8 zour, 9 zour, ti travay. Me kouma enn pei kapav fonksione kan so parlman pa a la oter pou deliver? Enn parlman pe, nou gagn linpresion nou pe pran parlman zis pou regle kont. Pou vinn tir bann gro. Sannla tir pik lor li, lotla tir pik lor sannla, ou mem to gagn bann nouvo depite, bann zenn an politik, pe rod lager, vini mo bat twa deor. Seriously, se sa ki nou pe anvi dan Moris? Mwa, mo ena enn lot lespri de Lil Moris, mwa, mo ena enn lespri de Lil Moris, kan ou pe, Avinash Jimmy dan parlman, mo dan parlman, li pe poz mwa kestion, e be sa ka sa kote? Mo dir, "Ey, la, be sa ka sa, ey la." Mo donn li so repons. Mo ena enn duty pou mo donn li sa repons la. Zordi, komie depite dan parlman, zot met lor Facebook, mo pou poz kestion 21 er. Kan to'nn poz kestion la, lerla, ki'nn arive? Mo lavi inn sanze? Si to ti poz enn kestion ki vremem mo lavi inn sanze, worth it, to'nn poz kestion la, mo kone. Me zordi, li pa sa, nou poz bann kestion. Komie kestion li san repons dan parlman? To anvi fer tou pou tou pou to gagn repons, me si li desid pa donn twa, li pa donn twa. Parski pena bann standing orders ki obliz li donn twa. Eski kan mo poz enn kestion, pa ti kapav enn bout lalinn laba, be to ena 2 semenn pou fini reply sa standing order la? Mem to pa table li dan Lasanble, to avoy minister konserne ki'nn demann twa. Sirtou la, ou pe dir Speaker. Nou ena enn dan standing order, nou ena enn pwin kot dir ou Speaker, so dernie mo ki konte, ou pa gagn drwa interoz li lor so bann desizion ki li pran. Me kelkepar, Misie Avinash Ramkalawan, tou sa bann nominasion la, nou la vinn koz nominasion Speaker. Nou vinn enn tigit lor nominasion dan bann kor paraetatik, nominasion dan bann advisor, bann tou kalite nominasion. La, ou vinn dir li taler la, Parti Travayis pe vinn avek enn sistem a la Seselwaz. Ki ete sa sistem la, kouma li pou roule? Bon. Kan nou pe koz enn aranzman a la Seselwaz, setadir laba, se enn organizasion ki nou apel Constitutional Appointments Authority, seki nou apel CAA. CAA laba. CAA, dakor? Laba, li ena bann rules and regulation bien etabli. Korek? Li form parti de bann appointees. Korek? Kan nou pe koz bann appointees, se ki bann appointees? Kouma, enn tipe kouma seki Fadeli dir, setadir se bann attorneys, korek? Ou ena bann ombudsman, korek? Bann manm de Electoral Commission, ou ena bann manm de bann tribinal, tou sa bann dimoun la. Korek? E ladan, seki bizin prime dan tou sa la, se latransparans, lameritokrasi. Laba, zot pa pou get parti politik, parski se bann dimoun integ ki fer zot prev, korek, ki pa ena asosie zot a bann parti politik ki nou pe koze la, hein. Korek, kot nou koz lameritokrasi, nou koz lindepandans, nou pe koz kot zot konsistan, nou pe koz kredibilite, nou pe koz le fair play, nou pe koz ki zot ena enn obzektif, ki zot obzektif. Ladan, kan nou pe koz transparency, nou pe koz latransparans, se dan laseleksion de bann dimoun, kouma zot pou fer bann rekomandasion. Donk, se tou enn sistem etabli. Ou bizin ena le fairness, ou bizin ena lameritokrasi, mo finn dir, lakonpetans inportan. Wi. Lakonpetans, li vreman inportan. Zordi zour, kan ou pou get enn tipe, li ti ase komik kelkepar depi kelke zane, kelke tan, sertin bann dimoun ki inportan, nou kone ki sertin bann, dapre zot kalifikasion, dapre enn tipe zot written skill, communication skill, petet kan mo pe koz written skill, communication, sirtou le communication skill, ena boukou bann joke ki'nn fer lor Facebook. Wi. Lor mem bann manm di parlman ou mem, kouma nou apel sa, sertin bann nomine. Mem sirtou ti ena enn ti gagn travay dan lepok ki pa ti ena sertifika. Exakteman. Wi. Mo ti pou vinn lor la, exakteman, mo ti pou vinn lor la. Donk, li inportan ki ena good written skills. Li inportan ki ena communication skills, ou kalifikasion konte. Ou pa kapav pran ninport kisannla, ou met dan sertin bann plas. Sirtou bann pozision ot. Bann pozision ot, korek? Li bizin fit sertin bann standards, kouma nou dir, bann proper standards. Sa ve dir le sourcing de sa kandida la, de sa nomine la, li inportan. Nou bizin fer enn good sourcing, korek? E dapre sa sistem a la Seselwaz, nou bizin fer enn shortlisting, korek? Parski nou pou ena plizier. Nou pa pou ena enn, nou pou ena plizier. Korek? Eski li vo, sa dimoun la, li ena le standing, le suitability, kouma nou dir? Wi. Eski nou ena sa standing la? Korek? Nou bizin ena nou bann interviews, le selection process bizin fer, desizion bizin pran, nou bizin met li dan bann sitiasion kot li kapav pran bann desizion. Korek? Evalie li. Korek? E vreman, alafin, ou fer enn final appointment de sa dimoun la. Se sa seki nou apel a la Seselwaz. Dakor. Ou konpran? Me si nou get li bien, Seselwaz inn pran enn pa bien an avans lor nou. Bien an avan, e dan listwar, si nou pou ale, e nou pou trouve ki li enn tipe dirize, li enn melanz de sistem angle e mem franse osi. Wi. Korek? Donk, li konn fer sa. Li konn pran bann desizion. Bon, bizin kone parski ena mo fami mem ki prezidan laba, Ramkalawan. Wi, prezidan la, se Ramkalawan. Me sa, mo anvi poz enn kestion, ou sirtou dan enn parti tradisionel, Avinash Ramkalawan, wi, ou dan enn parti tradisionel kot Travayis. Nou kone dan lepase kouma inn deroule ki, mo pa pe dir zis pou bann parti Travayis, mem bann lezot parti tradisionel, nou kone ki kan ena negosiasion ant de gran parti, wi, ena bann kiksoz, ena bann makadam ki nou bizin aplanir, e bann makadam, kouma nou aplanir li? Enn laverite ki mo pe dir, se par bann nominasion ki nou pou fer si nou vinn o gouvernman. Me la, si nou pe dir, nou avek sa sistem ala Seychelloise la, nou pe kas inpe routinn avek sa sistem ansien la. Me a ki extent, a ki longer nou kapav ale pou inplimant sa sistem? Parski la, li pe fors nou pou al dan nouvo semin. Se enn tipe le lider so vizion kan li koz lariptir. Se enn term ki touletan, mo krwar, le lider di Parti Travayis inn koz lariptir. Bon. Wi. Li normal, kouma ou pe dir, ena bann makadam, ou parfwa ena bann dimoun, ena bann nominasion ki nou fer, ena bann dimoun ki pa'nn gagn tiket, wi, ki pou vini. Bon, neanmwin, nou bizin dakor, si enn dimoun inn ariv sa nivo ki li pa'nn gagn tiket la, vedir ki enn dimoun ki deza ena enn tipe le bagaz. Ase kale. Ase kale, korek, ou pa pou pran ninport Paul Piezak ou pou met la. Ok? Donk, li inportan ki kone sa dimoun la, li deza ena serten bann bagaz kan li vinn a sa plas la. Bon, la, li inportan ki, kan dimoun la, li la, ou pa nek pran li, ou met li la. Korek? Li bizin pas par sa Li bizin pas par sa prosedir la. Savedir, mo pa kapav met enn kontab, mo dir li al oper sa kanser, sa pasian la, sa malad la. Savedir, mo bizin kone, ok, sa dimoun la, si mo pa gagn tiket, li anvi enn nominasion, me kot mo pou met li, kot mo pou plas li? Mo pou get so bann konpetans par rapor a sa nominasion la. Li pou bizin pas par sa prosedir la, tou sa lis la. Sa pou evit nou gagn enn dimoun dan lepor ki pena sertifika. Exakteman. Exakteman. Korek. Ok. Bon, mo tourn mwa ver Fadil Moolabux, li interesan kone zot met li enn komite konstitisionel. Se sa mem ki Sa mem mo ti pe explik. Ki explik zot. Alor, parey kouma Speaker, tou bann pos konstitisionel, tou, mem bann kour paraetatik, pou pas par sa sistem la. Parski mo fer konpran seki Linion Moris prone. Kan nou pran enn dimoun ki pa merite, ou met li laba, parski nou prouve dan lepase, nou ankor pe trouv li ziska ler. Ou pran enn dimoun ki pa konpetan ek li pa kone, li pena vizion. Ou pou met li dan latet enn institision, kan enn dimoun ki deza alinteryer lorganizasion, li merite det promi. Li bizin gagn promosion, ti ariv so due date, li bizin gagn promosion, ou pa donn li. Li ale. Parski li mem right hand la, parski nominasion la, ki al sanze, li ale, li vini. An parantez, sa fer mwa rapel MSB, Mauritius Standard Bureau. Wi, pa ariv sa mem. Madam la, ki li fer? Seki ti deziem la pa monte, li. Pa monte, e li pa fristre. Ou pe konpran? Kifer nou pa donn seki dan lorganizasion la mem? Nou pa donn li direkteman, nou ale, la, pran to letter of offer, nou pe fer twa vinn CEO, whatever. Sa deziem la, ena tou lexperyans reki dan Parski nou bizin mazinn bien ki nou pe anvi avek nou bann institision, ki institision nou pe koze? Nou pe koz la MRA, nou pe koz CWA, nou pe koz CEB, nou pe koz FSI, nou pe koz Banque de Maurice, nou pe koz, ena ankor, FIU, whatever ki ena. Nou bizin bann institision ki performan, ki fer zot travay kouma bizin, se tou. Sa mem pa ti pe kapav fer depi lontan la. Me kan ou pran dimoun ki kapav, mazorite letan, ou gagn sa bann dimoun la dan sa bann institision la, be kan dimoun la vini, mo sir e sertin ki sa bann dimoun la mem pou pase, parski zot ena tou lexperyans ki bizin, tou, dapre kriter ki ena, zot meet tou. Be zot, lozikman, zot pou gagne, me kan zot pou gagne, be zot deza konn tou, zot deza kone kouma pou fer fonksionn lorganizasion. Bon, rapel ou, ena bann lorganizasion kouma la NTA, la FSI, bann lezot organizasion ki kapav fer li bann organizasion vinn digital, bann organizasion ki kapav upgrade li. Nou pa pe rod bann, bizin pa gagn zis bann dimoun ki limit zot avek zot travay. Enn CEO, li pa pou al fer filing. Li bizin kapav ena vizion, kouma li pou upgrade sa, dizon, mo pran la NTA, kouma li kapav upgrade li, fer li vinn enn sertin nivo, kot li pena lake kot li, kot li aster ki nou fer li. Me bann zafer ki ti bizin arive depi 5 an, 10 an de sela, kot ou kapav pey anrezistreman an avans. Se sa bann la ki pran sa bann kalite desizion la. Bann desizion kouma la FSI, kouma nou kapav pran bann aplikasion, nou zet li online, li aksepte par AI laba, si li met tou sa bann kriteria la, konpagni la kree. La MRA osi parey, li vinn avek bann kiksoz ki vreman fasil. Donk, ki nou pe rode? Nou pe rod bann dimoun, bizin gagn bann dimoun dan bann parastatal bodies, dan bann konpagni etatik, ki kapav amenn bann value add. Nou pa kapav pran dimoun ki pou vinn fer parey seki fer avan, me kouma pei la progrese, tan ki nou pa gagn dimoun ki kapav amenn value add? Donk, se sa komite la, komite tripartit ki pou kapav idantifie sa dimoun la, donn lasans dimoun ki bizin e non pa bann nomine politik, parski nou, nou pa krwar ladan, parski once ki ou'nn fer li, ou bizin res fer li a li mem. Tre bien. Bon, nou'nn ariv preske a lafin de nou lemision. Preske. Parski mo pou donn zot dernie parol sakenn la, parski nou pe deza, nou, koumsi nou pe les nou akrwar ki li pa pou tarde leseans la. Donk, Misie Avinash Ramkalawan, nou pe donn ou e Misie Fadil Moolabux loportinite pou pas enn mesaz a lapopilasion, sirtou bann zenn ki pe regard ou. Mo koumans par Misie Avinash Ramkalawan, enn ti bann mesaz pou nou bann zenn ki abitie swiv nou lor Lavwa Zenes. Bon, mo ena enn mesaz tre for a lazenes morisienn. Pran kont, mwa, mo dir zot ki nou, lapopilasion inn donn de manda a sa gouvernman la. Korek, rapel bien, apre de manda, enn trwaziem manda, li enn pwazon, nou mem kapav al ver enn diktatir. Si zot pou gete zordi, zordi, Moris, li a laport de ladiktatir, kouma nou'nn trouve, ki nou pa'nn trouve planting, nou'nn trouv posting, ki pli komik ladan, nou'nn trouv posting, nou trouv transfer, nou trouv bann, kouma apel sa, dan bann plas travay, kouma transfer dimoun dan bann plas travay, korek? Nou trouv boukou bann problem, nou trouv transfer pinitif, korek? Donk, se bann indikasion ki nou pe al konpletman ver enn diktatir. Korek? Taler nou pran de pei so non, kot nou trouve ki ena, enn koz Kore, apre enn koz Moris. Korek? Donk, imazine Kore e Moris. Donk, mo panse lazenes zordi inn fini fer sa liezon ki mo pe koze la. Mo pa pou al plis an detay lor la. Lazenes e mem lapopilasion ki pe ekout mwa bien, korek? Mo kapav pran enn ti anekdot, mo dir, dite, boukou Morisien bwar dite. Enn kout, ou'nn fer dite, ou bwar li. Deziem kout, ou kapav sof li, ou bwar li. Trwaziem kout, ou sof sa dite la, li vinn pwazon. Ou kapav imazine kot ou pou ale. Pran zot desizion bien. Nou pa kapav donn enn trwaziem manda sa gouvernman la. Si nou donn sa, se fini. Mwa, mo'nn deza trouv bann zenn ki, dan mo port-a-port ki mo pe fer, dir so bann paran, papa, bann trwaziem az, si to vot sa gouvernman la, ankor enn fwa, li vinn o pouvwar, mo pe kit mo pei, mo pe ale. Nou pe al ver enn brain drain, mo redir, mo ti koz sa o debi. Donk, nou pei pou res avek bann etranze e nou pou fini al ver bann kategori dan bann pei kouma Sri Lanka, korek, kot zot inn trouve dan Sri Lanka ki'nn arive. Nou pou al ver bann pei kouma Bangladesh, zot inn trouve ki'nn arive. Bann pei kouma Venezuela, korek? Donk, nou pou trouve ki nou pou retrouv nou dan bann pei, kouma nou dir, bann junk countries, korek? E zot ase intelizan pou reflesi, pran zot desizion. Pran zot desizion bien, se enn desizion tre for e inn ariv ler pou devir sa gouvernman. Mersi boukou, mersi tou lemonn, mersi a tou bann internot. Fadil Moolabux, dernie parol a ou. Donk, mwa, mo pou dir lepep, lepep pe gagn fin, lepep pe gagn mari fin. Nou bizin met pei prop pou met bann votour deor. Eleksion pe koste, eleksion pe vini, tou di kandida pou tap zot laport. Ou ena parti gouvernman ki pou dir ou remet li la, ou ena parti lopozision parlmanter, Travayis, MMM, Nouvo Demokrat, ki pou dir ou refer zot konfians. Donk, mo les ou imazine, si ou gagn patin frin ki pa marse, ou tir li, ou met enn nouvo patin frin an 2019, eski ou, kan ou patin frin refini, ou pou servi patin frin ki ou servi an 2010? E swa la, li dan ou lame. Zenes, twa ki pe get mwa, twa ki kontan liberte, twa ki kontan to lavi, to pei, mesaz pou twa, si to anvi gard pei pou twa, Linion Moris, li pou twa, li pou nou. Ansam nou kapav gard pei prop, tir li otour bann votour ek donn noumem sans pou rebatir enn nouvo Lil Moris. Sur ce mot, mersi boukou pou zot latansion, chers internautes. Trouv zot a la semenn prosenn. E avan de termine, mo pas enn ti mesaz. Tou bann internot ki anvi mesaz nou lor nou WhatsApp 59 64 84 44, avoy nou enn ti mesaz, avoy nou ki bann dimoun zot anvi trouve, ki bann tem zot anvi aborde, ki bann dout zot ena, avoy nou enn ti mesaz, nou kapav met sa dan nou bann tem pou vinn donn nou enn bon explikasion. Mersi boukou. A zedi prosin. Mersi. Mersi. Mersi tou lemonn.